nochi, rumannan. Buenas noches, hermanos. Awe tardi nos tin un servisio den spañó ku papiamentu. Esta tarde tenemos el servicio en español y en papiamento. Anto awe nos ker hasi algu nobo. Y queremos hacer algo nuevo. Nan a puntra ami. Ay, me han preguntado a Pa mí. hasié den spañó. Que lo haga en español. Aleluya. En español. Yo no sé. Esunnan ku konosé mi spañó. A los que conocen su español. Boso lo bai keda sorpresá. Van a quedarse sorprendidos. Amén. Podemos No, pedir. Welcome to here. Nos ta bai papia así gewoon den mi papiamento mes ta un tiki. No, en papiamento mismo, porque ya el papiamento mismo ya está en cuidados intensivos. Pero laga No, mentira. Laga nos, laga nos lanta para. Nos bai Nos ponemos dedica de e pie servicio aki y dedicamos este servicio na nos Dios a nuestro Todopoderoso. Dios Todopoderoso. E Dios ku ta bisa den su palabra. El Dios que dice en su palabra Nada no ta imposibel que pa nada es imposible para E él. palabra ku ta bisa e Dios ei. La palabra que habla de este Dios, Ta mesun kos ayera. Él es el mismo ayer, Awe. hoy I pa semper. y por siempre. E Dios Todopoderoso. Este Dios Todopoderoso. Ku e tin un nòmber Jesucristo. Que su nombre es Ku no Jesucristo. tin niun nòmber riba e. Y que ningún nombre hay sobre él. Ora nos yama na e nòmber di Hesus. Y cuando clamamos a su nombre, Algo ta pasa. algo sucede. Ora nos klama na e nòmber di Hesus. Cuando clamamos al nombre de Jesús, Algo tin ku sosodé. algo tiene que suceder. Semper lo tin un diripiente. Siempre va a haber un de repente. Pakiko? ¿Por qué? Pasobra e tin amor pa nos. Porque Él tiene amor por Tata nosotros. Dios tin amor pa tur su yunan. Padre Dios tiene amor por sus hijos. Awe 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 nochi Esta noche nos ta dediká e servisio aki na dje. le vamos a dedicar este servicio a Nos ta Él. invitá e e Three in One God. Vamos a invitar a este Dios Trino, E Tata, al Padre, e Yu, al Hijo e Spiritu y al Santu. Espíritu Santo. Amèn. Amén. Tata, den nòmber di Hesus. Padre, en el nombre de Nos Jesús, ta invitá bo awe nochi. te invitamos esta noche Pa abo tuma tur control di para e que tú servicio aki. tomes todo el control de este servicio. Tata, fe kumi, fe ora nos drenta den e porta nei. Desde que entramos a esta puerta, Te ora nos bai sinta. cuando nos sentamos, Tata, ora nos bai alabá bo awe cuando te nochi. alabemos esta Nos noche, mester di bo Spiritu Santu. necesitamos de tu Pa Espíritu yuda nos. Santo para que nos ayude, Pa no, prepará nos kurason. para preparar nuestro corazón Pa nos alabá bo. para alabarte. Prepará nos kurason. Preparar nuestro Pa corazón nos tin tera fértil ora nos skucha e palabra awe para nochi. poder tener buena tierra fértil cuando Pa nos escuchemos tu ora nos bai palabra. kas no, nos ta kambiá. Para que cuando vayamos a la casa ya estemos transformados. Ora nos bai kas Cuando algo lleguemos a la a kambia casa, den nos kurason. que ya algo haya cambiado en nuestro Algo a corazón. kambia den nos mente. Que algo haya cambiado en nuestra mente. P'esei nos ta yama na e, e Dios poderoso awe Por nochi. eso clamamos esta noche al Dios Duna bo tur e Todopoderoso, gloria. dándole toda la Duna bo gloria, tur e honor. todo el honor, Halsando bo nòmber. alzando tu E nombre. nòmber riba tur nòmber. Nombre que es sobre E todo nòmber di nombre, Hesus. el nombre de E Jesucristo. nòmber ku tin poder. Nombre que tiene E poder. nòmber ku ta kambia. Nombre que E nòmber ku cambia. ta salba. Nombre que E salva. nòmber ku ta sana. Nombre que sana. Aleluya. Aleluya. Nos ta gradesido, Tata Te Dios. agradecemos, Padre Espesial Dios. awe nochi nos ta Especialmente Nos ta gradesido pa ayera nochi. te agradecemos por ayer en Pa la nos wak noche, tur e hende hòmbernan por ku a haber bin. visto estos caballeros Tata, e que palabra ku vinieron. bo a depositá den nan. Y esa palabra que depositaste Nos ta pidi en ellos, Spiritu di Dios. Te pedimos, Espíritu Santo. Keda traha ku nos. Sigue obrando en Keda nosotros. yuda nos. Sigue Pa nos ayudándonos. tuma e lugá ku abo Para a que prepará pa nos. Tomemos ese lugar que tú has preparado para Pa nos ta nosotros. e, e priester di nos kas. Para que seamos el sacerdote Pa nos de ta, la pa, casa. pa nos ta e, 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 pastor di nos Para kas. poder ser pastores de nuestras Tata, casas. awe nochi nos ta duna Esta tur noche espasio. Te damos todo espacio. Spiritu di Dios. Espíritu de Dios. Bin, Ven, bin. ven. Bo ta welcome. Eres bienvenido. Nos mester di bo. Te Bo necesitamos. pueblo mester di Tu bo. pueblo te Nos ta necesita. bendishoná i alabansa awe nochi. Bendecimos y te alabamos esta noche. Tata, laga e subi manera un, un reukoffer awe nochi Que serka bo. suba como un olor a ti fragante. Tata, bo palabra ta bisa ora bo ta meimei di nos. Que tu palabra dice que cuando estás en medio, Tin liberashon, ahí hay tin libertad, libertat. Hay Awe nochi liberación. nos ke proklamá Esta noche libertat meimei di nos. proclamamos libertad Awe en nochi medio nos ke nuestro. proklamá sanidat Proclamamos meimei di nos. sanidad en medio Pasobra abo ta un nuestro, Dios santu. Porque tú eres un Abo ta un Dios Dios santo. santu. Tú eres un Tata, Dios bo ta welcome santo. ku bo santidat awe Eres nochi, bienvenido Tata. en tu santidad aquí Tata, esta prepará noche. e kaminda Prepara el camino pa e palabra para awe tu nochi. palabra esta Tata, un noche. palabra poderoso. Una palabra poderosa. Un palabra ku lo Una transformá palabra kada que bida awe nochi, Tata transformará Dios. Cada vida Pa bo gloria para tu i gloria pa bo honor. y para tu honor. Den e nòmber poderoso En di el Hesus. nombre poderoso No de tin otro Jesús. nòmber. No hay otro No nombre. tin otro nòmber. No hay otro Laga nombre. un, laga un voz habri bo boka Abre awe nochi. tu boca esta Bo noche. mes habri Tú bo boka awe mismo nochi. abre tu boca. Clama na y Dios clama poderoso. al Dios poderoso. Yama na dje. Clama a Nos Él. niun no sa kon situashon bo a drenta awe nochi. No sabemos cómo, con Nos qué no situación sa cada ki uno ta ha pasando entrado, den bo famia. ni tampoco qué sucede en tu casa, Pero en tu nos ta familia, kere den pero Dios. creemos en el Dios Ku ta bisa nada no ta que dice imposibel que no pa hay mi. nada imposible para Él. Awe mainta nos tabata ora ei dilanti. Orábamos esta mañana Anto nos tabata y proklamando ami i mi proclamábamos kas. que yo y mi casa Nos lo sirbi Señor. serviremos al Señor. I den sirbishi nos Y en el pastor. servicio al pastor A bin ku mesun palabranan. también trajo esta misma Ke men, palabra. O rumannan, sea, Dios ta hermanos, hasiendo algu den e kas Dios aki. está haciendo algo en la Pero casa. e ta pidi pa nos mes lanta. Pero Él también pide que E ta nosotros pidi pa nos clamemos, mes tuma akshon. que nosotros E ta pidi accionemos, pa nos pone e pia que dilanti. nosotros demos un Pa paso nos fe adelante por krese. para que nuestra fe No crezca. solamente pa nos skucha e palabra No awe solo nochi, escuchar esta pero noche la la ke palabra palabra, transformá nos. pero que ella nos Anto nos bai ku e transforme palabra aki den nos y hogar. que podamos llevar esta Nos palabra bai a ku e nuestro palabra aki hogar, den nos trabou. a nuestros Nos bai ku e trabajos, palabra aki den e kayanan di a Aruba. las calles de Aruba. Esaki ta Dios. Este es el Dios. Esaki ta kos nobo ku e ta Y esto es hasiendo lo den nos nuevo iglesia. que Él está haciendo en nuestra Prepará iglesia. rumannan. Prepárense. It's just begun. Acaba de El a kaba empezar. kuminsá. Tin hopi mas Y hay tambe. mucho más por En venir. el nombre de En Jesús. el nombre de Jesús. En el nombre de En Jesús. el nombre de Y el Jesús. pueblo de Dios Y el te pueblo bisa. de Dios dice, Amén. amén. Aleluya. Gloria a Dios. ¿Cuántos están contentos en el Señor? Kuantu ta kontentu den Señor? Vamos a leer desde la palabra de Dios que viene de Salmos 3. Ban lesa e palabra di Dios ku ta bin di Salmo 3. Y e ta bisa y dice así. Oh Señor, mira kon mi atversarionan a oumentá. Tin hopi ku ta lanta kontra mi. Tin hopi ku ta bisa di mi alma, no tin yudansa p'e serka Dios. Ma abo, oh Señor, ta un eskudo rònt di mi, mi gloria i esun ku ta halsa mi kabes. Ku mi bos mi tabata sklama na Señor, i El a kontestá mi for di su seru santu. Mi a kai drumi i a pega soño. Mi a spièrta, pasobra Señor ta sostené mi. Lo mi no tene miedu di dies milnan di hende ku a pone nan mes tur rònt kontra mi. Lanta, o Señor, salba mi, o mi Dios, pasobra bo a dal kakumbein di tur mi enemigonan. Bo a kibra djente di e malbadonan na pida pida. Salbashon ta di Señor. Bo bendishon sea riba bo pueblo. Haleluya! Gloria a Dios. Vamos a darle un fuerte aplauso al Espíritu Santo de Dios que está en este lugar. Ban duna Amén. Spiritu Santu un Y fuerte vamos a aplauso. alabarle porque solamente Él merece la gloria, solamente Alab'é, so Él E so meresé merece gloria. toda la honra. Amén. Tur honra, amèn. Aleluya. Con las palmas. Hey, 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 Danki, hey, mana. hey, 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 hey. Una vez más. Hey, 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 hey. Mi ta bai baila i alab'é. No ta importá loke mi enfrentá. Mas grandi ta Esun ku ta biba den mi. Kon su nòmber ta? Su nòmber ta Jesús. M'a nase un ganador, mas ku un vensedor, heredero di su reino. No ta importa loke mi enfrenta, mas grandi ta esun cu ta biba den mi. Su nomber ta Jesus. M'a nace un ganador, mas cu un vencedor, heredero di su reino. Yen di su spirito. Yen di su spirito. Alegrate en Dios. Alegrate en Dios, alegrate en Dios, alegrate en Dios, mas cu un vencedor. Alegrate en Dios, alegrate en Dios, alegrate en Dios, mas cu un vencedor. Oh, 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 oh. Mi ta bay baila y alab'e. No ta importa loke mi enfrenta, mas grandi ta esun cu ta biba den Su mi. nomber ta Jesus. Su nomber ta Jesus. Nace un ganador. Nace un ganador, Mas cu un vencedor. mas cu un vencedor, Heredero di su reino. heredero di su reino. Yen di su spirito. Yen di su spirito. Alegrate en Dios. Alegrate en Dios, alegrate en Dios, alegrate en Dios, mas cu un vencedor. Alegrate en Dios, alegrate en Dios, alegrate en Dios, mas cu un vencedor. Oh, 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 oh. Ni un arma. Ni un arma cu ta contra mi nunca lo por prospera. Mas grandi ta esun cu ta biba den Su mi. nomber ta Jesus. Su nomber ta Jesus. Nace un ganador. Nace un ganador, Mas cu un vencedor. mas cu un vencedor, heredero di su reino. Yen di su spirito. Yen di su spirito. Alegrate en Dios. Alegrate en Dios, alegrate en Dios, alegrate en Dios, mas cu un vencedor. Alegrate. Gracias, Señor. Ku no opstante loke nos ta mira, Que no obstante lo que vemos, nos por sigui alabá bo, podemos seguir alabándote. Paso nos sa Porque sabemos den kende nos konfiansa ta. en Amèn. quién está depositada nuestra confianza. Ta bisa den e palabra di Dios, Grita di alegria na Señor, mundo henter. Dice en la palabra de Dios que dé un grito de alegría. Mundo Sirbi entero. Señor ku goso. Sirve al Señor con gozo. Bin den su presensia ku kantamentu gososo. Entra en su presencia con cánticos de alegría. Rekonosé ku Señor Reconocer que el Señor, E ta Dios. Él es Dios. E ta esun ku a traha nos. Él fue quien nos hizo, quien nos creó. I no ta nos a traha nos mes. Y no fuimos nosotros que hemos hecho a nosotros mismos. Nos ta su pueblo. Somos su pueblo. I e karnénan ku e ta pastoriá. Y los carnés. Los ovejas que él pastorea. Santo. Entra en sus puertas con gratitud. Drenta den su porta ku gratitut. Y sus atrios con alabanza. I su patio ku alabansa. Bendice su nombre. Bendishoná su nòmber. Porque el Señor es bueno. Pasobra Señor ta bon. Y su misericordia es para siempre. I su miserikòrdia ta pa semper. Y su fieldad I su fieldat es de generación a ta di generación. generashon pa generashon. Como dice el Salmo 3 que acabamos de leer. Manera en el Salmo 3 ta bisa ku en nos el a kaba di lesa. verso número 4. Den vers 4. Dice, clama al Señor E ta bisa sklama na Señor. Porque Él nos contesta desde su cerro, desde su monte santo. Pasobra ku E ta kontestá nos for di su seru santu. Ruman, awe mi ke enkurashá bo Te quiero animar pa bo sklama na Señor. Que puedas clamar al Señor. Clamar a Él. Clamar a Él. Porque Él te escucha. Pasobra Amén. E ta skucha bo. Aleluya. Aleluya. Mi Cristo, mi Rey, nadie es como tú. Toda mi vida quiero exaltar las maravillas de tu amor. Consuelo, refugio, torre de fuerza y poder, todo mi ser, lo que yo soy, nunca cese de adorar. Canta al Señor toda la creación. Honra y poder, majestad sea al Rey. Montes caerán y el mar Siempre yo te amaré y diré incomparables promesas me das. Yo canta al Señor toda la creación. Honra y poder, majestad sea al Rey. Montes caerán y el mar rugirá al sonar de su nombre. Canto con gozo al mirar tu poder. Por siempre yo te amaré y diré incomparables promesas me das. Incomparables, incomparables promesas me das. Incomparables promesas me das, Señor. Oh, Señor. Cantan ángeles, Santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, Santo, Santo por siempre. Van de un solo voz. Cantan ángeles. Santo, Clama la creación. Santo, Exaltado Dios. Santo, Santo por siempre. Generaciones se postran a adorarle, le cantan al Cordero que venció. Los que nos precedieron y los que en él creerán, le cantarán a aquel que ya venció. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Cantan ángeles, Santo, clama la creación. Santo, Exaltado Dios, Santo, Santo por siempre. And if you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. And if you walk in freedom, and if you walk in freedom, and if you bear his name, sing the song forever to the Lamb. Oh, we'll sing the song forever and amen. And the angels cry, Holy, all creation cry. santo, santo por siempre. Hoy reconocemos, Awe nos ta Señor, rekonosé, Señor, tu señorío, bo señorío, tu poder, bo poder, tu autoridad. bo outoridat. Te alabamos, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Te entronamos, Nos ta Señor. entroná bo, Señor. Ven y haz tu voluntad. Bin i hasi bo boluntat. Que tu reino venga Ku bo reino bini y tu voluntad sea hecha. i bo boluntat sea hasí. Aleluya. Aleluya. Nos ke lanta mannan awe na nos Señor. Queremos levantarnos De nuestras manos adoración. hoy en adoración hacia el Señor. Pa ken e ta. Por quien Él es. Aleluya. Aleluya. Quiero levantar mis manos. Quiero levantar mi voz. Ofreciendo a ti mi vida en santidad y amor. Padre, solo a ti ofrezco mi vida y mi corazón. Y me postro en tu presencia en adoración. Hijo de Dios, recibe hoy toda la gloria, la honra y honor. Hijo de Dios, recibe hoy toda la gloria, la honra y honor. Vamos a una sola voz, dile un viaje más. Hijo de Dios, recibe hoy, recibe hoy toda la gloria, la honra y honor. Hijo de Dios, recibe hoy toda la gloria, la honra y honor. Toda la gloria, la honra y honor. Toda la gloria, la honra y honor. Toda la honra, toda la honra. Tur Ta pa bo, Señor. Toda la honra es para Ta na bo, ti, Señor. Tur honra i tur Toda gloria. honra y toda gloria. Aleluya. Aleluya. Tur honra na bo, Señor. Toda honra para ti, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Tata. Danki, Spiritu Santu. Gracias, Espíritu Danki Santo. pa bo presensia, Spiritu Santu. Gracias por tu presencia, Espíritu Danki, Santo. Señor. Gracias, Señor. Oh Dios, danki pa e privilegio Oh Señor, gracias por el ku privilegio nos por bin akinan de poder i reunirnos den aquí un akuerdo alabá i en un glorifiká e solo nòmber di acuerdo, alabar Dios. el nombre de Dios. Danki Tata pa e libertat ku e isla aki tin, Gracias, Señor, también por la libertad que tenemos en esta ku nos por isla. sigui alabá i glorifiká e nòmber di Que Señor. podemos seguir alabar, Pasobra tin alabando y paisnan ku esei no ta glorificando al Señor. posibel. Porque hay países donde eso Pero no es gloria a posible. Dios, aki na Aruba nos por. Pero gloria a Dios, aquí podemos. Danki, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Gracias, Señor. Bon nochi, rumannan. Buenas noches, hermanos. Bon bini na GSCC. Bienvenidos a GSC. GSC. Nos ke yama bon bini na esnan ku ta online. Queremos dar la bienvenida a los que están en línea. I mesora nos ta pidi bo sigui share. Y de una vez te pedimos que sigas compartiendo. Si tin hende akinan ku ta pa promé biaha, si por lanta para òf Si hay hisa nan personas man. aquí que están Tin por la un hende primera aki pa promé vez, biaha. si pueden levantar las manos. Si no, tur otronan bon bini un biaha mas. Si no, todos los demás, bienvenidos Bon una vez bini. más. Ok, nos kier puntra si tin un hende ku por ta ta papia solamente ingles, ku no ta komprendé spañó. We want to ask if someone only speak English and doesn't understand Spanish, Pasobra e servisio ta bai ta den spañó i papiamentu. Because the service is going to be in Spanish and Papiamento. Ok, tambe nos ke enkurashá boso kada un. También queremos animar a cada uno de Ku di ustedes djaluna pa djasabra. que desde el lunes al sábado, Tur mardugá kuater i mei te ku seis or. todas las madrugadas de las 4:30 hasta las 6 de la Nos tin mañana, orashon aki na iglesia. tenemos oración aquí en la casa. I boso ta bon bini. Y están bienvenidos. Bo por skohe un dia. Pueden escoger un día. Òf bo ta bisa bo ta bin tur dia. O pueden decir que vienen todos los días. Bin hasi orashon. Ven y haz I tin oración. hopi kos pa nos klama na Dios p'e. Porque hay muchas cosas por clamarle a Dios. Amén. Por ello. Amén. Mi ke pidi boso pa kuminsá reservá un par di dianan. Quiero pedirles que reserven unos días. Ku ta pa e weekend profétiko ku iglesia ta bai tin. Que va a ser para el, la semana, el fin de semana profético que va a haber aquí en la iglesia. Ku pastornan Silvestre. Con los pastores Silvestre. Okay. Okay, dia 4 di yüli. Va a ser desde el 4 de julio. Nos ta bai tin pastor Fabio. Vamos a tener el pastor Fabio. I su yu, pastor Samuel Silvestre. Y su hijo Samuel Silvestre. Amèn. Amèn. I tambe tin tambe un anochi spesial pa hóbennan Generations. También va a haber una noche especial para Okay, los jóvenes jóvenes de guapa, vos son generación. Hóbennan wapa, boso no falta. Jóvenes, no lo falten. No Dia falten. 5 di yüli. El 5 de julio. Spesial pa hóbennan. Especialmente para los Pastor jóvenes. Samuel Silvestre. El pastor Samuel Ku ta un Silvestre. pastor hóben i na kandela. Y que es un pastor joven y está en fuego. Amèn. Ok, dia 6 di yüli, mainta i anochi. El 6 de julio, en el Mainta. servicio de la mañana y en la noche. Nos ta bai tin pastornan Silvestre ku lo ministrá den servisio. Van, los pastores Silvestre ministrarán Ke men un weekend durante estos poderoso. dos servicios, poderosamente. Ok, tambe boso tin ku reservá e fecha ku ta bai ta 9 te ku 5 di sèptèmber. También que hay que reservar las fechas 9 6, hasta 9, 5 di sèptèmber. hasta el 15 de septiembre. Ok, i esei ta bai ta pa e Growth Conference. Y eso va a ser para la conferencia de crecimiento Amén. 2025. Boso sa esei ta un kos di un par di aña kaba. Eso ya lo estamos haciendo unos años. I ta algu tambe tremendo. Y también es algo tremendo. Ku apòstel Lisa Feini. Con el apóstol Lisa Feini. Esnan ku tin ku tuma liber di trabou. Los que tienen que tomar sus días Nos libre. por kuminsá reservá i pidi dianan. Podemos reservar y pedir esos días Pasobra ta bai ta adelantado. tremendo. Porque va a ser tremendo. Lo tin ticket disponibel. Va a haber tickets disponible. E ticketnan ta pa ta na 75 dòler. Y esos tickets costarán 75 dólares. Òf na florin, 138 florin. O en florines, 138 florines. Ok, por kuminsá. Ticketnan ta disponibel, dus por kuminsá pidi nan. Los tickets son, están disponibles, pueden empezar a pedirlos, reservarlos. Tambe nos tin pa tur esnan ku ta nobo. También queremos ver los que son nuevos en la Dia iglesia. 3 di yüli. El 3 de julio. Tambe ta bai tin un un anochi, ke ta bai ta un anochi spesial. Va a haber una noche especial. Pa tur esnan ku ta nobo pa sera konosí ku iglesia. Para que los que son nuevos en la iglesia, para que vayan conociendo más la iglesia. La iglesia y tur lokual iglesia tin pa ofresé. Y todo lo que tiene que ofrecer la iglesia y su liderazgo. Esei ta bai ta un ban topa. Y se llama Vamos a toparnos. Amen. Ok, y nos tin nos pastora. Y vamos ta a bai tener ministra también te na nuestra Florida. pastora que va a ministrar en Florida. E ta bai ta na novèmber. Y eso va a ser en noviembre. Pastora ta bai trese un palabra einan pa enkurashá nan. Pastora va a traer una palabra para encura, para dar E ta ánimo. bai ta di seis pa ocho di novèmber. Va a ser del 6 al 8 de noviembre. I pastor ke pa nos tur bai kuné. Y la pastora quiere que todos vayamos con ella. Ok, esnan ku tin e deseo pa bai. Pues los que tengan deseo de ir, acompañarla. Por tuma contacto ku ruman Nadine. Pueden tomar contacto con la hermana Nadine. I mas lihé posibel. Más pronto posible. Paso tin ku reservá e lugá di keda. Porque hay que reservar el hotel. Ok, anto e ta bai ta di seis pa Y los ocho tickets. di novèmber. Va a ser del 6 al 8 de noviembre. Ok, tambe nos tin ku Oansa muchanan, Oansa Kids. También para Oansa Kids. Cerrando, nos ta yegando vakansi. Vamos a llegar temporada de vacaciones. Anto e muchanan ta bai tin un atardi special. Y estos niños van a, va, van a tener una tarde especial. Aruba tin kuater club di Oansa. Aruba tiene cuatro, cuatro clubes de Oansa. I e atardi aki nan tur huntu ta bai hasi un atardi di weganan. Y esta tarde va a reunirse estos cuatro grupos y hacer una actividad juntos. Ok, esnan ku nan yunan ta biniendo kaba por bin, pero otro muchanan tambe lo por. Los que tienen sus hijos ya viniendo pueden venir, pero van, van a poder venir más niños también. I mayornan, mi ta enkurashá boso pa bin i apoyá boso yunan. Pues mayores les animo que vengan y den ánimo y apoyen, apoyen a sus hijos. Ok, siman djarason aki ku ta bin den Hour of Power. Este miércoles que, que viene en la hora de poder. Nos ta bai tin un otro bendishon. Vamos a tener otra bendición. Profeta Elfrid Ascension, ku ta hopi konosí kaba akinan. Porque la profe, el profeta Elfrid, Elfrid Asunción, que es Djarason muy shete conocido i aquí, mei. va a estar aquí a las siete y media. Pero bos por bin kaba di shete or pa orashon. Pero pueden llegar ya desde las 7 para Pa hacer orashon. oración. Ok, nos tin djarumingo binidero, comedor ta bai tin un benta di cuminda. Este domingo, el domingo venidero, la cocina va a tener una venta de comida. Cu ta bai ta beef lasaña. Que va a ser eh, Beef lasaña lasaña. de carne. Cu salada, banana y dinner rolls pa solamente diescinco florin. Con salada, plátano y Y e pan. pan. ujú. Pan de ajo. Ok. Por 15 florines. Ok, esei ta pa otro siman. Esto es la, por, para la otra semana. Pero preferibel pidi delantá, ya nan por sa precies cuantu cuminda pa prepará. Preferiblemente reserven de, eh, adelantado, adelantado para que puedan saber cuánto Por comida hasiel den e hacer. chatnan of serka ruman Shirley. En los chats o con la hermana Shirley. Awor mi tin un versículo pa e ofrenda. Ahora tengo un versículo para el, el momento de ofrenda. Ku ta den Salmo. Está en Salmos. Salmo 96, 7 te ku 9. 96, 7 al 9. I e ta bisa asina, Atribuí na Señor, o famianan di e pueblonan, atribuí na Señor gloria i poder. Atribuí na Señor e gloria debí na su nòmber. Trese un ofrenda i bin den su plenchinan. Adorá Señor den e splendor di santidat. Tembla su dilanti henter tera. Ok? Awor aki ta momento ku kada un di nos, awor nos a duna Señor nos ofrenda di alabansa. Nos a duna Señor nos ofrenda di adorashon i alabansa. Ya dimos al Señor nuestra ofrenda de adoración y alabanza. I awor tambe nos ta bai adorá Señor ku nos ofrenda. Y ahora también nos toca adorar el, Ku tambe, adorarle al Señor con nuestras ofrendas. Ku tambe ta un momento pa adorá Señor. Que también es un momento de adoración al Señor. I Señor semper ta bisa trese nos ofrenda ku kurasonnan di goso. Y el Señor nos dice que traigamos nuestras ofrendas con un corazón gozoso. No lubidá e simia 250. No se olviden también de la semilla 250. Ku ta un tambe un kontribushon. Que también es un, una contribución. Ku tin envelop speshal pa esei. También hay una, un sobre especial para esto. Si tin un hende ku no sa ainda kiko e kier men, ruman Adeline por splika mas oro. Si hay alguien que todavía no sabe qué, qué implica esto, puede acercarse a la hermana Adeline que le Pero, va a explicar pero esto. tin, O la hermana tin Irena em, también. envelopnan speshal pa esei. Hay sobres especiales para esto. Laga nos gradisí Dios pa e ofrenda. Vamos a agradecerles al, al Señor por esta ofrenda. Tata den shelu, Padre que estás en los cielos. ki un presioso momento. Qué precioso momento. Awor nos por dar di lokual abo a duna nos. Ahora podemos darte de lo cual tú nos has dado. Abo a bendishoná nos ku asina hopi. Tú nos has bendecido con tanto. I ki un privilegio. Y qué privilegio. Ku awor nos por duna bo tambe, Señor. Que ahora nosotros también podemos Risibié, mi darte Dios. a ti. Recíbelo, Señor. For di mannan gososo. De las manos gozosas. Bendishoná kada man ku lo trese. Bendiga cada mano que vaya a traer. I Tata, esnan ku no tin pa duna na e momento aki. Y Padre, al, para los que no tienen que darte ahora. Mi Dios, ku bo lo provee pa nan. Que tú proveas para ellos. Pa nan tambe por bin ku goso. Para que ellos también puedan I venir con ofrendá na gozo bo. y darte ofrenda a ti. Danki, Señor. Gracias, Señor. Den nomber di Hesus. En el Amen. nombre de Jesús. Rumannan, Amén. bos por bin dilanti pa trese bos ofrenda. Hermanos, pueden venir, I venir despues di esei hacer nos su ta yama ofrenda. nos pastor Frank Daal. E aplauso e por ta miñó pa Jesucristo. Aleluya. Danki na Señor. Bon nochi, bon nochi, rumannan. Dios bendiciona boso ricamente. Aplauso pudo ser mejor para el Señor. Buenas noches, hermanos. Que Dios les bendiga ricamente. Aha. Tin pa boso e palabra di siman, los carnes. Tengo para ustedes la palabra de la semana. No sé qué chiste ese es. Anyway, pero bueno, ahí vamos. Traducción en al, tremendo, los carnes. Bueno. Anyway, rumannan, mi tin algun kos tan chikitu pa bisa dje nos ta bai di biaha den Palabra di Dios. Hermanos, tengo algunas cosas pequeñas que decirle, no muy largas, y de ahí entramos en la palabra de Dios. Nos ke keda pidi boso tene nos ruman José i henter e famia den orashon. Queremos pedirles que por favor mantengan al hermano José y su familia en oración. Nos a hasi entiero djabièrnè último. Hicimos el entierro el viernes último. I e tata hopi konmovedor. Y fue muy conmovedor. Dus e ruman aki, ruman Félix, a ègt laga un impakto atras. La hermana Félix de verdad dejó un impacto atrás. Dus ora pa e famia aki. Pues oren por esta familia. I vooral tambe nan sigui e ehèmpel di ruman Félix. Y especialmente que también puedan seguir ese ejemplo de la hermana Félix. Ayera tambe nos ta tin un tremendo encuentro di caballerosnan. Ayer también tuvimos un tremendo Den encuentro garashi. de caballeros en un Hombernan garaje. bou construccion. Hombres bajo construcción. Y ate garashi ey. Ahí está el garaje. Ey nan a mes por mira cu no ta calke garashi, ta un garashi Ahí limpi, pueden ver bon. que no es cualquier garaje, pero uno limpio, bonito. I awe nos ta ta papia ku hende ku e next por ta, nos ta bai tira un buelta banda un gym pa bou aya. Y hoy hablábamos con alguien que dijimos que el siguiente de los hombres Ah. va a ser como en un gimnasio. Ok, dus nos tin bai wak. Di nos tin ku ta den un spa. Eric ta, Eric a scucha pidi, Eric lo scacha esa parte. No por. No puede ser. Nos ta bay den lugarnan di construccion pa bira miyo, nan ta bay spa bay descansa. A nos No tambe pa por. bira miyo. No. Ora bo tin paz, bo ta sinti bon. Oh, lo. Sí of no? Self care. Yuda mi, Jim. Shalin. Oh gosh. Anyway, no, e tabata echt tremendo ayer anochi. Fue muy tremendo ayer en la noche. Mi ke pidi boso duna e team ku a set up full esaki un aplauso fuerte. Quiero pedirle por favor que denle un A traha aplauso duro, a ese ke bon equipo que den otro. trabajó tan duro para hacer esto posible. Básicamente mi a yega predica y bai mi cas bek. Básicamente llegué, prediqué y me fui. Y no cu mi no tin nada di haci, no. Y no que no tenga nada que hacer. E dos mensahenan djawe a tuma hopi tempo. Pero los dos mensajes de hoy tomaron mucho Dja tiempo. bierne tambe mi stringa mane un tres, cuatro ora den e, e, e sirbishi di funeral. El, el viernes también tuve que poner como tres, cuatro horas para Si cada- poder hacer ese, ese sermón para eh, em, Cada sermon ta el tres pa servicio cuatro, fúnebre. cinco, bia seis ora. E Cada último uno es cuatro, cinco, esnan a veces último nan seis aki ta horas. tuma mane mas ora. Estos últimos toman más Llega un tiempo. momento ku bo ta kuminsá wak dòbel. Llega un momento que ves doble. Tin un momento ku mi ta lanta for di e stulnan i mi ta sinti mi heup ta manera bai abri for e otro. Hay momentos que me levanto de la silla y siento que mi cadera se quiere abrir. Ok, anto esei ta un momento ku bo ke yega prediká, deliver i bai. Y es un momento que quieres llegar, predicar y ir. I antes bo ta tin ku hasi esei, plus karga stul, plus ruim op, plus Antes arma, tenías plus que hacer era eso, pisá. más cargar sillas, más armar, más desarmar. Pues Y eso es mi ta muy pesado. Ora na Dios pa e team aki sigui crece. Y oro a Dios que este equipo Amen. pueda seguir creciendo. Y tambe tur e caballeronan cu a sali Y bin ayer también anochi. todos los caballeros que sentaron, que, Di sal- berdad e tabata un tremendo tempo. que salieron ayer en la noche. Y eso fue un tremendo E tabata un tiempo. tremendo tempo ayer anochi. Fue un Sí. tremendo tiempo ayer en la noche. Tambe, sí, e Hour of Power nos a menciona awor y caba. También el Hora de Poder, ya lo hemos Esaki ta mencionado. awe meinta, el a wòrdu konfirmá. Esto fue esta mañana que fue Tin confirmado. kosnan ku bo por plania Hay cosas ku que se tempu, pueden planear con tiempo, pero tin kosnan ku Dios ta manda spontáneamente. pero hay otras cosas que Dios manda espontáneamente. E otro siman keda pendiente, tin algu spontáneo ta bai bin atrobe. La otra semana estén pendientes que hay algo espontáneo viniendo otra vez. Djis sa ku e pastornan aki ta buska e mihó yerba pa e karnesnan. Sepan que estos pastores buscan la mejor hierba para que coman las ovejas. Aha, sí. Los carnes, carnes. Ovejas. Sí. Gloria a Dios. Amén, amén. Aquí a mí se coge. No, mi sa. No ta Francis. No ta Francis. Eh, viaja Quintabo. No, viaja Quinta Francis. Anto un, un ka surprise nos. Te nos a pidi Francis yud'é, pastor. Cosa bai op. Anyway, rumannan, laga nos ban. Rumannan, den Señor tin gozo tambe, tende? Amen, amen, amen. Sigur ku si. Um, nos a kuminsá un mensahe awe meinta. Hemos empezado un mensaje en esta mañana. I nos ta den e temporada post Pentecostés. Y estamos en la temporada después del Pentecostés. Ok, anto um, nos ta bai wak ku no ta lidernan so Dios ta usa. Y vamos a ver que no son solamente los líderes que Dios usa. Pero e tema manera ta bisa, e Pero poder así tras di e pueblo. Pero así como dice el tema, el poder detrás del pueblo. Ok, Spiritu Santu obrando den hendenan komun i koriente. Espíritu Santo obrando en personas común y corrientes. Sa si nos tin e flyer djawe nochi, si nos por ponele. Quiero ver si Pa podemos nos tin e poner. tema djawe nochi. All right? So, anyway, e, e, e ta hopi importante. Es muy Ku importante. nos no ta wak Pentecostés komo un selebrashon, anto despues di e weekend el a kaba. Es muy importante no ver la semana de Pentecostés así solamente como, como algo, una fiesta de ese tiempo y ya y terminó. No. I i hopi biaha ta pasa asina ku matrimonio tambe. A veces pasa así con matrimonios E también. pareha ta prepará e fiesta di matrimonio, La pareja prepara la fiesta del e matrimonio, evento di matrimonio, ese evento del matrimonio, pero nan no ta prepará pa despues di bisa sí na otro. pero no se E ora e preparan matrimonio ta start. después que digan el sí, que es cuando empieza el matrimonio. Dus Pentecostés tambe ta meskos. Pentecostés también es igual. E ta importante pa bo tin e yenura di Spiritu Es Santu. importante tener la llenura del Espíritu Santo. Pero e yenura aki ta pa bo us'é. Pero esta llenura es para que lo E uses. no ta pa bo ward'é. No es para I e guardarla. no ta pa bo wak e pastornan so us'é, anto abo ta para wak manera ta un show tin. No. No es para ver el pastor usarla, tú te paras ahí viendo como que si hubiera un show. Anto esei ta e, e, laga nos bisa, e motivashon tras di e mensahenan di e último dianan aki. Y esa es la motivación detrás de los mensajes de estos días. Post-Pentecostés. Después del Pentecostés. Amen? Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Nos ta bai abri den orashon i mas pabou einan nos ta bai wak algun versíkulonan. Vamos a abrir en oración y después vamos a Tata, ver nos ke na bo algunos danki pa e versículos. anochi aki. Padre, te queremos dar las gracias por esta noche. Danki pa e mover di bo Spiritu Santu den e iglesia aki. Gracias por el mover de tu Espíritu Danki pa e Santo en la trabou ku bo a iglesia. kuminsá i ku bo ta hasiendo. Gracias por la obra que empezaste y que estás haciendo. Lanta e iglesia aki. Levanta esta iglesia, Señor. I hiba e iglesia aki Y lleva esta iglesia na bo propósito. a tu propósito. I laga e ta un iglesia poderoso. Y que sea una iglesia poderosa. No paso nos propio forsa. No por medio de nuestra propia No paso nos fuerza. propio habilidat. No por medio de No, nuestra pa propia causa habilidad. di e poder di Spiritu Santu Pero den por la nos. causa del poder Pa del Espíritu causa Santo di e en llenura di nosotros. Spiritu Santu den nos. Por la causa de la gloria del Den e Espíritu Santo nomber en di Jesus. nosotros. En el nombre de Nos ta Jesús. mara tur obra di oscuridat. Amarramos toda obra de oscuridad. I nos ta pidi bo Spiritu Santu. Y te pedimos, Llena Espíritu nos. Santo, que nos llenes, Refreská nos. que nos refresques, Papia ku nos. hable con I nosotros manda nos. y envíanos. Manera Jesus a wòrdu mandá. Así como Jesús fue Manda enviado, nos tambe. mándanos No también. laga nos sinta. No que nos sentemos I keda yená ku e poder sin ku e poder wòrdu usá. y tener, estar lleno del poder sin poder usarlo. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Posishoná nos. Posiciónanos I usa nos. y úsanos. I laga bo palabra motivá Y nos que tu mensahe. palabra motive este mensaje. Den e nòmber di Cristo En Hesus. el nombre de Cristo Danki, Jesús. Señor. Gracias, Amèn Señor. i amèn. Amén y amén. Boso por tuma asiento. Aleluya. Dus ku otro palabra, bo no mester tin un título Con otra palabra, no tienes que tener título pa bo karga poder spiritual. para poder cargar ese poder espiritual. Ora bo ta yen di Spiritu Santu, Cuando estás lleno del Espíritu Santo, bo obediensia tras di e momento ei tu obediencia detrás de ese ta momento bai bira un arma poderoso den mannan di Dios. se va a convertir en una arma poderosa en las manos de Dios. Teólogonan ta bisa ku eh, apòstel Luke Los- tin sinku rason pakiko el a skirbi e buki di Hechos. Los teólogos dicen que el apóstol Lucas. Lucas tenía cinco motivos por las cuales él escribió el libro. E, e, e di sinku ta esun mas importante, pero al mismo tiempo esun ku menos nan ta pone atenshon riba dje. El quinto motivo es el más importante, pero es el que menos le toman en caso. Esei e, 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 ta esaki, esaki ta di sinku rason. Este es el la quinta razón. Ku Spiritu Santu ta empoderá kreyentenan komun i koriente. Que el Espíritu Santo empodera creyentes común y corriente Pa hasi trabounan ekstraordinario pa e reino di Dios. para hacer obras extraordinarias para el reino de Dios. Boso a skucha mi bon? ¿Me han escuchado bien? Dus no ta e pastor, e apòstel, evangelista, enseñador, no. No es el pastor, el apóstol, el No ta pa nan evangelista y so. enseñador. No, no, De no es echo, nan tin para un ellos rol solo, spesífiko. pero tienen ellos sí Pero un rol E específico. arma sekreta pa krese Pero la iglesia arma secreta para crecer una iglesia ta den i dor e kreyentenan komun i koriente. es por y a través de creyentes común y corrientes. I nos ta bai wak esei for di e palabra di Y lo Dios. vamos a ver desde la palabra de Dios. I, i mi ke menshoná esaki pa boso tin'é presente. Y quiero mencionar esto para que lo tengan Spiritu presente. Santu ta absolutamente nesesario. El Espíritu Santo es absolutamente necesario. Den para esto. Lucas nos ta mira ku Spiritu Santu En tabata Lucas nesesario pa kuminsá e ministerio di Jesus. En Lucas vemos que el Espíritu Santo era necesario para poder empezar el ministerio de Jesús. I den Lucas kuater, diesocho i diesnuebe, el a bisa, Spiritu di Dios ta riba mi, pasobra el a ungi mi. En Lucas 4, 18 y 19 dijo, el Espíritu Santo está sobre mí porque me ha ungido Pa hasi e mishon di Dios. para hacer la obra de Dios. La Otro misión de palabra, Dios. e no, esei tabata su promé prédika, by the way. Ese era su Primera primer prédica de prédica, Jesús. su, su primera prédica de Jesús. E no a bai papia di kosnan teológiko kompliká ni No nada habló de di cosas complicadas, teológicos y eso. E no. promé sermon ta ku mi no por hasi e trabou aki sin Spiritu Santu. Esei tabata su sermon. Primer sermón fue, yo no puedo hacer esta obra sin el Espíritu Santo. I desde djawe mi ta kuminsá ku su ayuda. Y desde hoy empiezo con su ayuda. El a ungi mi. Él me ungió. E ta riba mi. Está sobre mí Pa hasi e mishon aki. para hacer esta misión. Asina Amén. ta. Aleluya. E apòstelnan despues, Los apóstolos después, bo ta mira ku nan tabatin mester Spiritu Santu tambe. ves que necesitaban del Espíritu Santo también. Pakiko? ¿Para qué? E momento ku Spiritu Santu a bini den aposento alto, nan a lansa e iglesia. Porque en el momento que el Espíritu Santo eh, reposó en, en- en el aposento sobre ellos, lanzaron, en co- comenzaron la iglesia. I awor kiko ta pasando? ¿Y qué está pasando ahora? Nos tin ku sigui ku e trabou. Nosotros tenemos que seguir Nos con la tin ku obra. buska Spiritu Santu manera nan a busk'é. Tenemos que buscar al Espíritu Y Santo sigui ku e mishon. así como ellos lo buscaron y Pero seguir ku con la unción, pensamentu di ta empoderá dor di dje. con el pensamiento de ser empoderado por él. I mi no por bai warda te ora mi haña un título. Y no puedo esperar hasta Mi no por bai tener warda te ora un mi wòrdu título, rekonosí. hasta ser Mi reconocido. no por bai warda riba e kosnan No ei. puedo esperar en esas cosas. Lucas a skibi di tur sorto di hendenan komun i koriente den Hechos ku Dios a usa grandemente. Lucas escribió de personas comunes y corrientes que Dios usó grandemente. De en hecho, la obviamente, Biblia. nos a wak un grupo di kreyentenan sin nòmber. De hecho, en esta mañana vimos un grupo de creyentes, ni siquiera ahí está escrito su nombre. Nan tabata multikultural. Eran multicultural. Nan tabata parti di e e e laga nos bisa e parti pagano. Eran la parte Gentilnan. gentil, pagano. I Dios a usa nan pa medio di Spiritu Santu. Y Dios los usó por medio del Espíritu Santo Pa planta e iglesia na para Antioquia. plantar la iglesia en Antioquia, Kual a bira e base misionero di que se apòstel Pablo. convirtió en la base misionera del apóstol Pablo. Tur e rumannan aki, nan nòmber no a menshoná. Todos estos hermanos, su nombre no son, no, no está ahí escrito. Un Beibel ta bisa a group of believers. La Biblia dice Un grupo di kreyente. un grupo de creyentes. Nos ta aki. ¿Están aquí? Gloria na Dios. Amén. I nos ta wak algun akinan nos ta bai papia di nan. Y algunos vamos a hablar de Ban wak ellos. Hechos 4:31, por ehèmpel. Vamos a ver Hechos 4:31, por ejemplo. Despues di orashon, ah, no, na spañó ta. No está español a de noche. Isabela. Ora nan a kaba di hasi orashon, e lugá kaminda nan a bini huntu a wòrdu sakudí i no algun, pero nan tur a wòrdu yená ku Spiritu Santu i a kuminsá papia e palabra di Dios ku tur frankesa. Después de esta oración, el lugar donde estaban reunidos tembló y todos fueron llenos del Espíritu Santo y predicaban con valentía la palabra de Dios. E palabra ta bisa nan nan tur a wòrdu yená. La palabra dice ahí que todos fueron llenos, Muchu mas ku 12. mucho más que doce. Tur a wòrdu yená. Todos fueron llenos. I dor di e yenura algu a Y pasa. por motivo de esta llenura, sus- algo pasó. Nan a kuminsá papia e palabra di Dios, ku kiko? Empezaron Poder, ku frankesa, a sin hablar miedu. la palabra de Dios con qué? Con franqueza, sin Hechos- miedo, con valentía. Hechos 8:4. Hechos 8:4. Aki ta pará skibí. Esnan ku a wòrdu plamá, ku otro palabra, nan a wòrdu persiguí pa kousa di Kristu, nan mester a kore pa nan bida i nan a bai unda tur kaminda, bai skonde i ora, no, nan a bai predikando e palabra. Así que los creyentes que se esparcieron, o sea, los que fueron perseguidos, predicaban, fueron a todas partes, lloraban y eso no, predicaban la buena noticia acerca de Jesús a donde quiera que iban, Despues di Hechos a nan donde 2, quieran. ku Spiritu Santu a kuminsá obra den e yenura, yena, yena e kreyentenan, wak ku tur a bin ta pasa, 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 pasa Después mi de que el ariba. Espíritu Santo llenó a las, a las personas, mira que estuvo pasando todo el tiempo después de eso. Wak Hechosnan 9, 17. Hechos 9, 17. Akinan tin un personahe ku yama Ananías. Ananías a bai i a drenta kas i despues di a pone su mannan riba dje, ken ta dje? Pablo, òf e tempu ei, e momento ei tabata Saulo, el a bis'é, Ruman Saulo, Señor Hesus kende a aparesé na bo riba e kaminda ku bo a bini, a manda mi pa bo haña bo bista bèk i wòrdu yená ku e Spiritu Santu. Así que Ananías fue y encontró a Saulo, que hoy día es Pa- eh, que después se convirtió en Pablo. Puso sus manos sobre él y dijo, hermano Saulo, el Señor Jesús, quien se te apareció en el camino, me ha enviado para que recobres la vista y seas lleno del Espíritu Santo. Mas aweró nos ta bai wak ken Ananías ta ta. En un momento vamos a ver quién fue Ananías. Pasobra bo wak el a pone man riba e hòmber, e hòmber a sana i el a wòrdu yená ku e Spiritu Santu, e mester ta un apòstel. Cuando ves que este hombre puso la mano, se sanó, empezó a ver de nuevo, decimos que tuvo que Y ser un consiguió la apóstol. llenura del Espíritu Santo, entonces uno concluye que debe de ser un apóstol, pero no era. No Pero era. no tabata un apóstol. Nos ta bai wak esei un dia aki. Vamos a ver eso en un momento. Pero ban wak e gran mayoria ku a wòrdu lubidá. Pero vamos a ver la gran mayoría que fueron Den olvidados. Hechos un diesinku, En Hechos 1:15 ta konfirmá einan ku den e aposento alto ta tin 120 kreyente wardando confirma riba que en el llenura di Spiritu aposento alto Santo. había 120 personas esperando en el Espíritu Ta Santo. el bèrdat toque. òf no? Ta skibí? ¿Sí o no? ¿Está escrito? Aha. I den e dianan ei Pedro a lanta para meimei di e rumannan. Tabata tin un grupo di mas o ménos 120 persona huntu einan i punto. Durante aquellos días, cuando aproximadamente 120 creyentes estaban juntos, e pide que vamos a wak. Ok? Ban kita 11 i pone un bèk ta 12, pasobra Vamos a Matias a bin despues ku Judas a fallecé. Vamos a quitar 11 y poner uno más porque Matías vino después de que Judas se sucedió, se 120 suicidió, kita 12 suicidó. kuantu hende? 120 108. menos 12 es cuánto? 108. 108 ta un gran mayoria kompará ku 12. 108 es una gran mayoría en comparación con 100, Ke a pasa den 112. aposento alto? ¿Qué pasó con aposento Tur a alto? wòrdu yená ku e Spiritu Santu ora el a hasi su entrada. Todos fueron llenos del Espíritu Santo cuando hizo su entrada. Amen. Amén. Entonces no ta djis e apòstelnan so. Pues no es solamente los apóstoles solo. Pero tabata e 108 hendenan aki, unda nan ta? Pero fueron los 108 personas. ¿Dónde estaban? Aki aya Beibel ta menshoná algun nòmber. Aquí, allá, la Biblia Pero e gran menciona mayoria nan nòmber algunos no ta hombres, wòrdu menshoná. pero la gran mayoría, su nombre ni siquiera aparece. Un kos ta sigur sí. Una cosa es segura. Nan tur a wòrdu yená ku e Spiritu Santu. Todos fueron llenos del Espíritu Santo. Amen. Amén. Anto esei ta hasi ku si bo nòmber wòrdu menshoná no, no ta importante. Eso hace que su nom-, si tu nombre Ku si bo lo tin un título òf mencionan no, o no ta no, importante. no es importante. Si tienes un título o no, no es importante. Importante ta ku bo ta yená ku poder i bo ta Amén. kreando impakto. Amén. Esei ta importante. Importante es que estás lleno de poder y estás Eso. Amen. Amén. Awor e hendenan aki ta pasa pa ta laikonan. Ahora estas personas pasan de ser laicos. Kiko ta un persona laiko? ¿Qué es una persona laica? Mari para na Kòrsou nos ta usa e palabra laiko hopi, pero na Aruba mi no ta tende mashá, pero ta un, e ta un realidat, laiko. La palabra laico, eh, yo sé que en Curazao lo usan mucho, pero aquí en Aruba no lo he oído nunca. Un laiko ta un persona ku ta sigui Hesus. Un laico es una persona que sigue a Jesús. I e ta sirbi Hesus. Y sirve a Jesús. Pero e no tin un título di liderazgo ofisial. Pero no tiene título de liderazgo oficial. Por ehèmpel, e no ta apòstel tal i tal. Por ejemplo, no es apóstol E tal no y tin un tal. título di pastor. No tiene título de E no tin un pastor. título di ansiano. No tiene título de anciano. E ta djis un kreyente komun i koriente. Solo es un creyente común y corriente. Pero esei no ta hasié menos importante. Y eso no lo hace menos importante. Ta djis ke no tin un título formal i e no ta forma parti di un team di liderazgo di iglesia. Solo que no tiene un título especial y no forma parte del liderazgo de la iglesia. Ok, dus si mi kompará un apòstel Si i comparo un laiko, un apóstol y un laico, mi no tin e slide pero mi ta djis menshon'é. No tengo, kita slide na spañó yo? No tengo la, la No tengo proyección la para mostrarles. diapositiva. Ya? Pero un apóstol, por ejemplo, ta escogí dor di Jesús pa liderazgo. Un apóstol, por ejemplo, es escogido por Jesús para ser un apóstol. Un, un laico ta un siguidó di Jesús, Un manera laico ami i abo. es un seguidor de Jesús como tú y yo. Un apòstel ta prediká, e ta planta iglesia i ta liderá. Un apóstol predica, planta iglesia y lidera. Un laiko ta sirbi. Un laico sirve. E ta testifiká. Testifica. E ta hasi orashon. Hace oración. E ta stima. Ama. I e ta duna. Da. Unda ku e ta, Donde sea e que ta hasi esté, e kosnan aki. hace estas Na cosas. kas, den baño, den tráfiko, na trabou, unda ku En ta. casa, en el baño, en el tráfico y en el trabajo. Amen. Amén. E apòstel tin un ministerio públiko. El apóstol tiene un ministerio público. No esun afó, esun den iglesia. No el de afuera, sino el de la Ministerio iglesia. públiko ta zona bekend. Yes. Pero e laiko, Pero el laico, henter dia, todo el tur día, loke e hasi ta su ministerio. todo lo que hace es su ministerio. Boso ta aki. ¿Están aquí? E apòstel su ministerio ta aki den. El ministerio del apóstol está aquí adentro. Pero un laiko su ministerio ta unda ku e bai. Pero el laico, Kiko su ke hasi? ministerio es donde sea que vaya y Su lo que sea vida. que haga. Su vida, Su estilo di bida ta su ministerio. su estilo de vida es su ministerio. No ku e apòstel no mester hasié. No que el E apóstol tin no lo esei tiene que i hasta hacer, mas. porque él tiene eso y más. Boso ta aki. Están aquí. E apòstel, El apóstol hopi bia ta wòrdu apuntá despues ku el a haña un training. muchas veces es apuntado después de conseguir un entrenamiento. Un laiko ta gewoon guiá dor di Spiritu di Un Dios. laico es simplemente guiado por el Espíritu Santo. E de ta Dios. disponibel i e tin un nivel di obediensia sufisiente pa Amén. Dios por us'é. Es disponible y tiene un nivel de obediencia suficiente para que Dios lo pueda Entonces, usar. ora mi wak e gran mayoria di 108 akinan, Pero entonces, cuando yo veo la gran mayoría de los 108, ah, esaki ta hasi un laico hopi hermanos, importante. esto hace que un laico es una persona muy importante. I nos ta lesa esaki for di e palabra di Dios. Y lo leemos de la palabra de Dios. Entonces, Lucas su énfasis ku e buki di Hechos, Pues el énfasis de Lucas en el libro de Hechos no ta pa no, pa laga nos sa ku esaki ta e buki di Hechos di Pedro i Pablo, no. No es para dejarnos saber que esto es el libro de Hechos de Pedro y Pablo, no. E ke pa nos sa ku esaki ta e buki di Hechos Quiere que sepamos que este es el libro de Hechos di Spiritu Santu del Espíritu Santo dor di tur hende. a través de todo el mundo. Apòstel, Apóstol, pastor, pastor, enseñador, enseñador i tur kreyente y todo ku creyente tin un kurason abrí pa que Hesus, tiene un corazón ta abierto para disponibel Jesús y i que ta kla pa y obedesé. que son disponibles Listo. para obedecer. Muy importante. Amen. Bo sa ei? Amén. Des, despues di Pentecostés, Pues después de Pentecostés, e poder di Spiritu Santu no a keda reservá pa 12 hende so. No. ese poder del Espíritu Santo no fue reservado solo para esos 12 personas. No, el a wòrdu dramá Fue derramado ariba tur hende. sobre todo el mundo que estaba ahí. Tur e 120 nan. Todos los E 120 2 personas. i e 108 nan. Los 12, incluyendo los 108. Bo sa ei? ¿Están aquí? Nos ta bai wak algun di nan. Vamos a ver algunos Ta de ellos. imposibel pa wak tur, pasobra nan ta hopi. Es imposible ver todos porque son muchos. Yes? Nos ta bai wak e bida di Philip. Vamos a ver la vida de Felipe, Nos ta bai wak e bida di Ananias i Tabita. de Ananías y Tabita. I ta importante pa bo sa ku ora un persona yená ku Spiritu Santu move ku Spiritu Santu, Es importante que sepas que cuando una persona que está lleno del Espíritu Santo mueve con el Espíritu Santo, e iglesia ta kuminsá multipliká. la iglesia empieza a multiplicar. P'esei flojera spiritual ta peligroso. Por eso la flojera espiritual, eso es E ta tranka peligroso. progreso spiritual. Va a E ta trancar stroba e progreso proseso espiritual, lo di estorba. Dios El proceso a de traves di Dios iglesia. a través de la Aki iglesia bou nan. aquí en el mundo. Por ehèmpel, Philip Por ejemplo, tabata un Felipe diákono, fue un, era un diácono, pero el a guia henter Samaria na Hesus. pero guió a Samaria completo a los pies de Jesús. No tabata un apòstel, no tabata un pastor, ni nada No era di kos, apóstol ni, un ni diákono tabata pastor ta. ni nada. Bo sa ei? ¿Saben? ¿Están aquí? Den Hechos 1:8, En Hechos 1.8, Señor a bisa e iglesia bon kla, bosonan bai hiba e bon nobo. el Señor le dijo a la iglesia claramente, ve y A lleva la Jerusalén, buena nueva a Jerusalén, Samaria, Samaria y y ven- hasta fines del mundo. I bai te na fin di mundu. Amén. E iglesia a bira konfortabel na Jerusalèm. Entonces la iglesia se puso confortable en Jerusalén. Nan no a move mes lihé ku Spiritu Santu tabata ke pa No nan move. movieron tan rápido como el Espíritu Santo quiso. Den Hechos 1, o den Hechosnan 8, En Hechos 8 bo ta mira ku Dios a permití un persekushon di kristian. permitió una persecución de cristianos. Anto einan nan mester a plama. Ahí tuvieron que esparcirse. Pero gloria a Dios ku nan ta yená ku Spiritu Santu. Pero gloria a Dios que estaban llenos del Espíritu Santo. Bo sa ei? Están Ban aquí. wak Hechos 8.1, ata einan. Vamos a ver Hechos 8.1. Saulo a konsentí di henter kurason den e morto di Esteban. Eh, Philip, no? E ta Philip, toch? Esteban. Uh. Mi, ami, e, pa, e nomber na na, na papiamento, mi ta debe bos. Esteban segun mi ta Philip. Saul was there giving approval to his death. That is Philip, right? Esteban, correcto. Entonces, eh, hende ku mi ta yama, sí toch? Están ayudando, pastor. Philip eta. Esteban. Anyway, whatever. E ta tei. Bueno, anyway. Nos ta... Saulo a consentí den henter su curason den e morto di Esteban. Ah, Esteban des un gawaru piedra. Philip ta otro. Ok. Riba e dia ei a surgi un persecucion grandi contra e iglesia di Jerusalem y nan tur a wordo plama den e regionnan di unda? Net e lugarnan cu nan no kier a bay, Judea y Samaria, cu excepcion di e apostelnan. Saulo fue uno de los testigos y estuvo totalmente de acuerdo con el asesinato de Esteban. E tempo tabata Saulo, corda bon. Ese día comenzó una gran ola de persecución que se extendió por toda la iglesia de Jerusalén y todos los creyentes, excepto los apóstoles, fueron dispersados por las regiones de Judea y Samaria. Si bo wak bon Hechos 1, 8 ta net e regionnan ku Señor a bisa nan bai i nan no a bai. Hechos 1, 8 es justamente las regiones que donde Jesús les mandó y no fueron allá. Entonces, hasta den un persekushon Dios ta guia unda e persekushon tin ku bai. Hasta en una persecución guía, eh, Jesús guía dónde tiene que ir. Wak Hechosnan 8, 4 i 5. Mira Hechos 8, 4 y 5 ahora. Bosan tin pasenshi pa bai dor e kos aki, mi ta sinti mi tin ki hanshá den mi spiritu. Bosan por ke kos aki si, no? Si, pasobra si bo no haña konosimiento aki, bo bo ta keda pegá den un selebrashon di Pentekostes un bes pa aña, anto poder pa bo ta un kos di un weekend. Yes? Si ustedes pueden tomar esto, yo quiero pasar por esto, porque esto inquieta mi espíritu, porque tengo que enseñarles, porque si no tienen la enseñanza y no entienden, van a quedarse pegados ahí en, en un, una celebración de Pentecostés de, de, unas, de unas, unos días y no van a entender lo que es el poder. Ah. Ta yená ku e Spiritu Santu ta un lifestyle. Ser lleno del Espíritu Santo es una forma de vivir, I e ta bon forma pa de bo vida. identifiká bo mes ku e laikonan aki. Y es bueno identificarnos con Sí. estos laicos. No ta tur hende por ta apòstel, pastor. Porque no todo el mundo puede ser apóstol, pastor, Entonces, si esei no ta enseñador. anto, eh, ki, ki ta pasa ku mi? porque si no, ¿qué pasa conmigo si no lo soy? Mi konta boso, nan yega yama mi laiko na Kòrsou, m'a rabia, no, ami sin ta laiko. A mí me llamaron laico en Curazao y me Ta puse sa ki ta bravo. laico. Yo no sabía lo Ta que era sona laico, maos. pero suena feo. Ami ta laico. Ta sa. Falta Yo di no- conocimiento. Yo no sabía, falta de conocimiento. Pero Dios sa tur cos. Pero Dios lo sabe todo, So Dios ta ta hiba mi pa porque Dios me iba a llevar pa otro cosnan. para Amén? otras cosas. Aleluya. Amén. Anyway, 4 y 5. Esnan anto ku a wòrdu plamá a bai tur kaminda, pero predikando e palabra. Así que los creyentes que se esparcieron predicaban la buena noticia acerca de Jesús a donde quiera que Boso ta iban. wak kos aki? ¿Ven esto? Entonces, apesar ku nan tata persiguí, Pues a pesar de kual ta un que asunto di bida o morte tempu ayá, eran perseguidos, que es una Apóstol cuestión de Pablo vida acaba o de muerte asesinar en ese Esteban. tiempo, porque el apóstol Papa, Ah. Saulo El a makiná pa Mandó mata e hòmber i piedrá. maquinó para piedrar a Pues kiko nan Esteban. ta hasi? Nan ta trese miedu den e Pues, pueblo. ¿qué hacía? Traían miedo en el pueblo I nan kuminsá bai, nan kuminsá plama. y entonces empezaron a Pero e esparcirse. miedu no tabata sufisiente pa stòp nan di prediká evangelio. Pero el miedo no era Ajá. suficiente para Nan pararles no de hasi predicar manera el Pedro evangelio. ninga Hesus tres bia. No hicieron como Pedro negar a Jesús tres Ki ta veces. diferensia? ¿Qué es la diferencia? Yenura di Spiritu Santu. Llenura del Espíritu E Santo. frankesa. Esei ta e La frankesa ku nos ta lesa franqueza. di dje. Eso es lo que leemos. Nan a De lo wòrdu que yená leemos. ku e Spiritu Santu. Fueron llenos del Espíritu I Santo nan ta tin frankesa. y tenían la valentía. Anke kosta mi mi bida, Aunque me cueste la komo vida, mi no por keda sin papia di no Hesus. puedo quedarme sin hablar de Mi no Jesús. por keda sin biba Hesus. No puedo quedarme sin Mi vivir tin Jesús. ku Tengo que manifest'é. manifestarlo. Bo ta komprondé? ¿Entiende? I nan no tatin miedu. Y no tenían miedo. Entonces, segun nan tabata hui pa nan bida, O sea, mientras huían de, den e huida por su ei, vida, en esa huida predicando. predicaban. Amén? Amén. Versíkulo 5. Versículo 5. Gloria na Dios. Gloria a Dios. I Felipe, ata Felip akinan. I Felipe a baha bai n'e stad di unda? Samaria. I wak kiko el a hasi? El a kuminsá prediká Kristu na nan. Aleluya! Felipe, por ehemplo, se dirigió a la ciudad de Samaria y ahí le contó a la gente acerca de Mesías. Felipe Felipe no tabata un di e diesdosnan. no era uno de los doces. Probablemente un di e shen ochonan. Quizás uno de los 108. I den Hechosnan seis, Y en Hechos 6, e apòstelnan a bisa, Nos tin bai dediká na e palabra. los apóstoles Nos tin dijeron, bai dediká na mes, nos mes na prediká. tenemos que dedicar a la palabra, a predicarla. I nan yama shete hòmber yená ku e Spiritu Santu pa hasi e I a- trabou di diákono. Y llamaron siete hombres que estaban llenos del Espíritu Santo para hacer la Cual ta e obra de trabou ku diácono. bosan a hasi? Prepará e lugá pa e Es palabra. el trabajo que ustedes hicieron ayer. Zorg Prepararon pa e el lugar para pobernan. la palabra. Yuda e viudanan. Ayudar a pobres Trabou viudas. pisá. Trabajo pesado. Deal ku hende. Tratar No con ta fásil. personas. Sirbi. Eso no es fácil. Servir. Esei Felip tabata ta. Eso es lo que Felipe era. I awor aki a bin e persekushon aki. Y ahora llegó la persecución. Pero Pero e ta yená. él estaba El a lleno, sigui yená. siguió I el lleno a keda prediká bai. y siguió A predicando. pesar di e persekushon. Porque a pesar de la El a bai persecución, na un lugá ku Señor a bisa nan masha dia bai kaba. fue a un lugar donde Jesús hace tiempo le, El le llega había a dicho que se Samaria. fueran para allá. Era Samaria no Samaria. sa di Hesus. Samaria no Pero conocía a danki na Jesús. Felipe. Pero gracias a Felipe, Samaria topa Hesus. Samaria se topó con Jesús. Aleluya. Aleluya. Bai versíkulo seis bin abou, te ocho. 6 hasta 8. El a prediká. I e Predicó. multitutnan den di un akuerdo tabata paga atenshon, ya sea atenshon, na loke Felipe tabata bisa ora nan tabata tende i mira e milagernan ku e tabata hasi. Las multitudes Aleluya. escuchaban atentamente a Felipe porque estaban deseosas de oír la, el mensaje que, y ver la, las señales milagrosas que él hacía. Versíkulo shete. Versículo 7. Pasobra for di hopi ku tabata tin spiritu impuro, esakinan tabata sali, gritando na bos altu, i hopi tabata paralisá i lam a wòrdu kurá. Wak un kos ei! Muchos espíritus malignos fueron expulsados, los cuales gritaban cuando salían de sus víctimas, y muchos que habían sido paralíticos o cojos fueron sanados. Versíkulo ocho. Versículo 8. I tabata tin hopi alegria den e stat Así que ei. hubo mucha alegría en esa ciudad. Wow! El a prediká evangelio. Predicó el evangelio. E tabata wòrdu persiguí. Estaba siendo Samaria no perseguido. konosé Kristu. Samaria no conocía a Samaria Cristo. tende di Kristu. Samaria oyó de Cristo. Huntu ku e mensahe di Kristu. Junto con el mensaje de Cristo. Dios a kuminsá us'é den Dios milager, empezó a señal i usarlo maravianan. en milagros, señales y maravillas. Liberashon prodigios. kuminsá tuma lugá. Liberación tomó lugar. Sanashon a kuminsá tuma lugá. Sanación tomó lugar. I henter e siudat ei Y la haña un ciudad alegria. completo estaba en alegría. Amén. Amén. I ken Felipe tabata? ¿Y quién era Felipe? Sigur, e no tabata parti di diesdos. No era parte de los E doce. tabata un diákono. No era un diácono. Tabata parti di e team di Francis ku a prepará e garashi Era ayera. parte del equipo de Francis Ese que preparó tabata el garaje Felipe. ayer. Bo Ese ta aki? era Felipe. Amen. Amén. Wak versíkulo diesdos. Mira el versículo 12. Danki na Señor. Gracias al Señor. Pasobra, ma ora nan a kere Felipe, kende tabata prediká e bon nobo tokante di e Reino di Dios i e nòmber di Jesucristo, nan a wòrdu, nan tabata wòrdu batisá, tantu hòmber komo muher. Pero ahora la gente creyó en mensaje de Felipe sobre la buena noticia acerca del reino de Dios y del nombre de Jesucristo. Como resultado, se bautizaron muchos hombres y mujeres. Dus, dor di e persekushon aki, Pues por medio de esta persecución, Dios a usa Felipe, Dios usó a Felipe, un hòmber ku no tabata un apòstel, un hombre que no era un apóstol, djis e tabata yená ku e Spiritu solo Santu, estaba lleno del Espíritu i e Santo tabata kla pa sirbi, y that's it. estaba listo para servir. El a prediká Kristu, Predicó a Cristo, saka demoñonan, sacó demonios, sana enfermonan, sanó enfermos, i henter Samaria y a toda yega na fe di Samaria Hesus. llegó a fe de Jesús. Amèn. Amén. Anto ora Pedro ku Juan a tende di e avivamentu aki, Y cuando Pedro y Juan oyeron de este e avivamiento, ora nan a sali di Jerusalèm bai yud'é. entonces salieron de Jerusalén ahí, ahí para allá para Ma nan ayudarle. promé ku esei nan sali bai hasi nada. Antes que eso no salieron a hacer nada. Ta ora e kos a sinta. Cuando la cosa se sentó, Ora e obra bira un kos serio, cuando la obra se convirtió en algo serio, nan a bai pasobra nan ta tin un ròl spesífiko den esaki. entonces fueron para allá porque tenían un rol específico I en nos ta eso. bai wak esei un dia esaki nan. Y vamos a ver eso en Am un se Segun mi momento. nos tin 14 te ku 17, no? Hechos ta Tenemos 8. 14 hasta 17. Ah, nos wak. Vamos a verlo. Yes. Sí. Awor, ora ku e apòstelnan na Jerusalèm a tende ku Samaria risibí e palabra di Dios, nan a manda Pedro i Juan, no, no, sí, Pedro i Juan, no Pablo, Pedro i Juan. Cuando los Cerca. apóstoles de Jerusalén oyeron que la gente de Samaria había aceptado el mensaje de Dios, enviaron a Pedro y a Juan allá. Sigui. Kendenan a bini i a hasi orashon pa nan pa nan risibí Spiritu Santu. Dus awor bo ta mira e team up. En cuanto ellos llegaron, oraron por los nuevos creyentes para que recibieran el Espíritu Santo. Ahí trabajaron en equipo. Yes? 16. 16. Pasobra ainda e no por a baha riba ningun di nan, solamente nan a wòrdu batisá den e nòmber di Señor Hesus. El Espíritu Santo todavía no había venido sobre ninguno de ellos porque solo habían sido bautizados en el nombre de Jesús, I Señor 17. Jesús. 17. E ora ei nan a kuminsá pone man riba nan i tabata risibí Spiritu Santu. Entonces Pedro y Juan pusieron sus manos sobre ellos, esos creyentes, y recibieron el Espíritu Santo. Trobe, Una Dios vez a más, usa e hòmber aki Dios usó este hombre komo un laiko. como un laico. I si e por us'é komo laiko, Y si lo puede usar como laico, e por usa nos tambe. también nos puede usar a nosotros. Amèn. Amén. Ananías den Hechosnan 9 Ananías en Hechos 9, ta un ehèmpel hopi poderoso. un ejemplo muy poderoso Di esnan ku a wòrdu lubidá. de aquellos que fueron Esnan den e olvidados. 108nan Esos probablemente. en los 108 probablemente. Pero yená ku e Spiritu Santu. Pero lleno del Espíritu Santo. Pero nan, el a haña un tarea grandi di reino. Consiguió una tarea grande de reino. Bosan ta aki? ¿Están aquí? Ken e Ananías aki ta ta? ¿Quién era este Ananías? Dice que no igual, no tabata un apòstel tampoko. En un momento vas a ver que no era un apóstol E no ta tampoco. ni un diákono. Ni siquiera era un E no ta diácono. ni pastor. Ni siquiera era un pastor. Wak kon Beibel ta yam'é den Hechos Mira cómo 9 10. Biblia lo llama en Hechos 9 9:10. 10. Hechos 9 10. Awor na Damasco tabata tin un disipel ku yama ken? Ananías. Un disipel. Einan no ta bis'é na spañó sí. Ahora bien, había un creyente en Damasco llamado Ananías. Sí, un creyente, un siguidó di Cristo. Un seguidor de Cristo. No tin un doktorado, No tiene ni un doctorado. PhD, No tiene nada. Djis doctorado. un creyente, un Solamente discípulo, un, un siguidó di creyente, Cristo. Un seguidor de I Cristo. Señor a bis'é den un vishon Ananías, i el a kontestá, At'ami aki, Señor. Y el Señor le había, Sí. le Va a habló llenar en de una Espíritu visión Santo. y lo llamó Ora e Ananías. yama, bo ta Sí. kontestá. Sí, Señor, respondió. ¿Ah? Cuando Él te llama, contéstalo. Hopi hende ta wòrdu yamá, sí, pero, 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 pero. Mucha gente se ha amado, pero tienen todos los, toda raza de perros. Yes? I no, bo no ta traha ku peros. Y no trabajamos con perros, trabajamos con gente. Bo mester ta manera Ananías. Tienes que ser como Ananías. Su kualifikashon tabata ta disipel. Su cualificación era discípulos. Amen? Bo ta aki? Di raza. Kiko Ananías a hasi pa Pablo? ¿Qué hizo Ananías para Pablo? El a skucha Señor su voz aki nan. Escuchó la voz del Señor aquí. I ban wak versíkulo 11 i 12. Y vamos a ver el versículo 11 y 12. Pasobra el a risibí di Señor, Recibió despues del di Señor. yamada, un instrukshon. Después del llamado, una instrucción. Señor a bis'é, lanta bai den e kaya ku yama Stret i puntra na kas di Judas pa un hòmber for di Tarso ku yama Saulo. Pasobra mira, e ta hasiendo orashon. El Señor le dijo, ve a la calle llamada derecha, a la casa de Judas. Cuando llegues, pregunte por un hombre de Tarso que se llama Saulo. En este momento él está orando. Versíkulo 12. Versículo 12. I den un vishon el a mira un hòmber ku yama Ananias ta drenta i pone su mannan riba dje pa e por haña su bista bèk. Le he mostrado en, en visión a un hombre llamado Ananías que, entre, que entra y pone las manos sobre él para que recobre la vista. Boso ta asumí ku boso konosé e historia aki. Asumo que conocen esta historia. Que Saulo tabata e hòmber ku tabata mata kristiannan. Saulo era el hombre que mataba a los cristianos. I Ananías ta sa esei bon bon. Y Anaías lo, Ananías lo sabía, Pero Dios a touch e. pero Dios lo tocó. Na kaminda pa Damascus, Dios a touch e. En camino para De Damasco, hecho, Dios Dios a tocó bòlt'e a for Saulo. di un kabai. Dios lo dejó caer de un caballo. I for di e, e, e kaida, el a lanta bisa, Señor, Y desde esa caída, konvertí mesora. cuando se levantó, dijo, Señor, y se convirtió I el a ahí pèrdè mismo. su bista pa motibu di e gloria di Dios ku a manifestá. Y perdió su vista por, por la gloria de Dios que se Pero había wak kon manifestado. Dios ta proteh'é. Mira cómo Dios lo protegió. Saulo ta hasi orashon. Saulo ora I e ta mustra Ananías hasiendo orashon bèk p'e, y p'e haña su le bista bèk. muestra a Ananías haciendo oración para él. Pasobra para Ananías que ta tin miedu. Dice, para Señor, que recobre su vista. mi, mi di ku Porque bisa bo, pero bo ta kòrda si ta ken a gai kita, no? Anaías, ten- Ananías tenía miedo porque le dijo al Señor Señor, mester a yud'é. yo no te lo tengo que decir, pero ¿te acuerdas quién, quién este hombre es? no? Señor mester a yud'é El Señor tuvo que ayudarlo vense e temor aki. vencer este temor Yes? Anto p'e sigui obedesé. para que pueda seguir obedeciéndole. Pasobra esaki ta algu importante. Porque esto era algo importante. I un bia mas, Ananías tabata djis un kiko? Una vez más, Un Ananías laico. era ¿qué? Un laico. Un kreyente. Un creyente. Un disípulo. Un discípulo. I ken Pablo tabata? ¿Y qué era Pablo? Ken Pablo ta te ainda? ¿Quién es Pablo todavía? Si n' ta p'e, ami ni abo n' ta akinan awe. Si no es por él, ni tú ni yo estaríamos aquí todavía. Un di e rasonnan ku Lukas a skibi e buki tabata pa parti e buki di Hechos den dos. Ta tin un parti di Pedro i ta tin un parti di Pablo. Una de las razones de Lucas por escribir esta carta era partirlo en dos, escribiendo de Pedro y de Pablo. Yes? Dus bo ta mira, apòstel Pedro a hasi e trabou pa ku e hudiunan. Ves que el apóstol Pedro, Pedro hizo el trabajo para los judíos. Dios a para trata con los kuné pa e, judíos. pa e kon tene kuenta ku e gentilnan. Para que tenga cuenta con los gentiles también. I despues Dios a manda a Pablo Y después Dios mandó a un Pablo mishon komo hudiu a una misión como judío pa ministrá na e para pueblo pagano. ministrar al pueblo pagano. Bo ta aki? Están aquí? Anto ken Dios a usa pa yega na Pablo? ¿Y quién Dios usó para llegar a Pablo? E disípulo aki. Este discípulo. Aleluya. Wak versíkulo diesshete. Mira el versículo Wak kiko 17. a pasa. Mira lo que pasó Den ahí. tur esaki. En todo esto. Ananías a bai i a drenta e kas, i despues di a pone su mannan riba dje, el a bisa, Ruman Saulo. Así que Ananías ¿Ah? fue a encontrar a Saulo, puso sus No llamé manos Saulo. sobre él y le dijo, no hermano llamé Saulo. Suá. No le llamó Saulo, no le llamó E no cuñado. amenas'é tampoko. Y tampoco lo Si amenazó. bo abri bo wowo buska mi pa mata, mi ta mata bo, promé ku bo por mata mi. No, el a yam'é ruman Saulo. Si tú abres tu ojo para matarme, yo te mato antes. No, no hizo Ananías eso. ta yuka Dijo, Saulo, hermano yuka Saulo. Anyway, ruman Saulo, Señor Jesús, kende a paresé na bo riba e kaminda ku bo a bini, a manda mi pa bo haña bo bista bèk i a wòrdu yená i wòrdu yená ku Spiritu Santu. Hermano Saulo, el Señor Jesús, quien se te apareció en el camino, me ha enviado para que recobres la vista y seas lleno del Espíritu Santo. Pues dor di e laiko aki, Pues por medio de este laico, dor di e disípulo aki, por medio de este discípulo, dor di e kanal habrí aki, por medio de este canal que estaba abierto, Señor di kuné, Ananías. Porque el Señor le dijo, Ananías. E di, Señor, at'ami aki, bisa mi. Dijo, Señor, heme aquí, dime. Mesora. Inmediatamente. Ah, gai aki ta difísil, pero mi ta bai. Ay, este hombre es Mi ta bai, difícil, mi ta pero bai. ahí voy. Bo ta aki. Right? ¿Están aquí? Dor di e hòmber aki. Por medio de este hombre, Saulo a risibí sanashon. Saulo recibió su sanación. I el a wòrdu yená dor Spiritu Y Santu. fue lleno del Espíritu Santo. Pe no haña lokura di bai hasi kèns bèk. Para que no El a wòrdu consiga seyá. la locura de ir a hacer locura de nuevo, sino Wak versíkulo fue 18. sellado. Wak versíkulo 18. Versículo 11. Mesora algu manera skama a kai for di su wowonan i el a haña su bista bèk i el a lanta i wòrdu batisá. Al instante, algo como escamas cayó de los ojos de Saulo y recobró la vista. Luego se levantó y fue bautizado. Wak kon Dios usa e hòmber aki. Mira cómo Dios lo I usó. ken apòstel Pablo a bira? ¿Y quién, en qué se convirtió el apóstol Pablo? Un hòmber ku Un awe hombre que hoy a keda persistí bai wèst. siguió persistiendo al Pe kousa west, di Cristo. es- este, ¿no? Yes. I ku ta pone ku awe, Aruba, Kòrsou, Boneiru, tin e Que evangelio. hace hoy Aruba, Curazao y I e Bonaire tienen resto el di e, evangelio e, e, bisa e lugarnan pagano. y el resto de los lugares Amen. paganos. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Bia mas ken el a usa? Una vez más, ¿quién usó? Un hòmber ku no tatin un buki skibí na su nòmber. Un hombre que no, tiene, ni- no tenía ningún Un libro hombre que no escrito en tenía su un nombre, título. Que no tenía título. Pero e tatin un tarea Pero tenía poderoso. una tarea poderosa. I tarea ku el a obedesé. Y tarea que él I no obedeció. di ku Señor tende, wak bo skirbi un buki di mi, no? Y no le dijo al Señor, mira, oye, Guapa, después de mi hacer doctorado. esto, mira que No. escribas un libro en mi nombre, que yo Señor, consiga un doctorado. ata mi aki. Señor, heme aquí, dijo, Mi ta bai hasi e tarea. voy a hacer la tarea. Cueste lo que cueste. Cueste, cuésteme lo que me cueste. Sea lo que sea, Sea lo Saulo que sea, ta. sa- que se- Lo que fuese sea ku Saulo. bo a hasi kuné, mi ta presente. Mi Lo t'ei. que sea que hiciste con Mi quiero Saulo, yo discordar voy. just in case, pero mi sa ku bo sa. Solamente Amen. te recuerdo, pero yo sé Ata mi que tú aki nan, mi ta sabes. presente. Heme aquí, Ku estoy Dios usa bo presente. manera Ananías. Que Dios te pueda usar como Ananías. Dios haña den bo. Que Dios Un consiga persona en ku ta ti respondé manera una Ananías. persona que responde Ku así Dios como haña den Ananías. bo disípulo Que aki. Dios consiga en ti Ku un Dios discípulo así. usa bo Que grandemente. Dios te pueda usar Manera grandemente. Ananías. Así como Ananías. Construyendo brugnan ku no ta Construyendo eksistí. puentes que no existen. Konektando. Conectando. Desaroyonan importante. Desarrollos importantes. Metanan di reino Metas importante. de reinos importantes. Na Aruba. En Aruba. I e nashonnan. Y las Bo ta naciones. risibí e palabra aki? Recibes esta En el palabra. nombre di Hesus. En el Aleluya. nombre de Jesús. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Awe mainta m'a papia di Tabita, mi ta mira e ora ta bai laga mi kinan. Tabita tambe tabata un Esta mañana hablé de Tabita y, y veo um, que ya la hora me deja. Den Hechosnan 9, En Hechos 9, nos ta mira einan ku su nòmber griego tabata Dorcas. vemos ahí que su nombre griego era Dorcas. Ban den Hechosnan 9, 36 un ratu Vamos asina. en Hechos 9, 36. Awor na Jope tabata tin wak, no un dòkter, no un pastora, no, no, eh, un disípulo ku ta yama kiko? Tabita, loke tradusí na griego ta nifiká Dorcas. E muhé aki tabata abundá den echonan di karidat i bon obra ku e tabata hasi, ata e palabra poderoso kinan, kontinuamente. Había un creyente en Jope que se llamaba Tabita, que en griego significa Dorcas. Ella siempre hacía buenas acciones a los demás y ayudaba a los pobres. Siempre. Siempre es la palabra clave. Continuamente. Siempre y con, van back, continuamente. Awendia pa bo haña un hende di hasi un kos i djei pa bo bai na continuamente ta un problema grandi. Hoy día para que consigas que alguien, una persona haga algo y para que le pidas que sea continuamente, ay, ay, ay. I djadumingu nan ta raka chapa cha cha chapa cha cha chapa cha cha cha. Stop ku e koi. Y el domingo están ahí, raca, ta, cha, ta, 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 todo lo que dijo él. Stop ku e koi. Deja de eso. Si esaki no ta parti di bo bida. Si esto no es parte de tu vida, Stop di raca cha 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 continuamente. cha, anto kuminsá bira continuamente. Deja de raca, cha, cha, cha y Nos anda conviértate en comprende. una persona que continuamente hace Hermana, las cosas que tiene que Esaki hacer ta para un Dios. candela ku ta den mi wesonan. Hermano, este es un fuego que está en mis Ora huesos. mi mira show, Cuando yo veo payasada, show y payasada, macaqueria, espiritual, monería, e kos ta espiritual. un ofensa hopi grandi pa Esto es Spiritu una Santu. ofensa muy grande para el Espíritu Santo. Sorry pa e palabranan ei. Disculpa para estas palabras. Pero e iglesia no por sigui hunga wega mas. Amén. Pero la iglesia no E puede mundu seguir mester di jugando hende más. nan manera Dorcas. Necesitamos personas como Dorcas. Kiko e tabata hasi? ¿Qué hacía? Abundá den echonan di karidat i bon Abundaba en obra hechos de caridades y buenas obras continuamente. continuamente, siempre. Imaginá bo mi ta bai Kia ora mi haña ta bon. ¿Te imaginas que voy aquí a Kia cuando pueda? I ora mi bai mi ta zundra nan tambe, mi sa, Sa kuantu sèn e ta kosta pa nos yega bin akinan? Anto bo san ta komportá ta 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 ta. Ki Entonces ke cuando yo kos llego ta? también les digo, mira, ¿saben cuánto me cuesta esto en gasolina para llegar aquí? Y ustedes tampoco se comportan. ¿Qué Ruman es Francis eso? ta yama bo pa yuda pa nos organisá kosnan, pero ne hòmber, bo ta bin ku bo oloshi armá. Masha grandi mi na laira. Ki ke El sistema hermano di Francis sirbi te ta? llama para venir a ayudar. Vienes con tu reloj ya armado tan grande. E kos ei ta poder. ¿Eso es poder? No, e kos ei ta leu for di poder. No, eso está lejos del E poder. aktitut ei ta pió ku dia bo ta mundano. Esta actitud es peor que cuando eras Ta mundano. pió ku un inkrédulo. Peor que en un incrédulo. Pasobra hasta un inkrédulo ta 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 komportá su mes mihó den fiestanan pagano. Porque hasta un incrédulo se Ay, comporta Nancy, mejor eh, en ya, fiestas ya, paganas. Kai serbes den bo saco, unda ku. Tur kos bo a hasi. Ahí sí te gusta, ya, cargando Ba bin cerveza, awor den todo. Cristo pa hasi kos drechi, Ahora bo ta estás en malcriá. Cristo para hacer las cosas bien y no, Ya? estás Anto bo ta malcriado. papia den lenga Y i hablas Dios en sa ke lengua. lenga ta di Dios. Y Dios sabe que si ese lengua es de Dios. So si mi kue bo komportashon pone banda di e lenga, Porque si tomo nan tu dos comportación y lo pongo con la lengua, nan ta pega, nan ta dal otro. chocan. E kos aki ta Chocan. ta muchu duru pa boso tende? Esto es demasiado duro para que Manan, oigan. esaki ta despues di Pentecostés. Hermano, esto es Esaki ta después de Pentecostés. Pentecostés. Esto es Pentecostés. I stop di hasi wega. Dejan de jugar. Stop di burla di Dios. Deja de burlarse de Dios. Stop di hasi bofon di iglesia. Deja de hacer mofo de la iglesia. Bo ta lus o bo ta sa- Ki bo ta? ¿Eres luz o qué? Cambia, pero no keda asina. Cambia, pero no permanezcas Unda así. ku bo bai? Donde quiera Nan que mester vayas, wak un Dorcas den bo. tienen que ver un Dorcas en Unda ti. ku bo bai? Donde Nan sea mester que hay un vayas, Ananías kla pa tienen que respondé. conseguir un Ananías listo. Mi no mester doctorado. Yo no necesito Mi no doctorado. mester un título. Yo no necesito No mester título. nada di kos Yo no ei. necesito nada de E eso. úniko ku mi mester ta e poder di Spiritu Lo Santu. único que necesito es el poder del Espíritu Santo. Amen? Amén. That's it. Aleluya. Hopi bia mi ta bisa ki den nan, na entiero, kiko bo ke pa nan bisa di bo? Muchas veces digo esto, cuando en tu entierro, ¿qué quieres que digan de ti? I tin un versíkulo di Dorcas na su entiero, pasobra el a muri. Hay un versículo de Dorcas, porque Dorcas él ya a muri. murió. Dorcas a muri. 36. Segun mi ta pone 40 pa mi un rato. No, ahorita 39. 37? A teki nan. Pedro a lanta i a bai ku nan. So, Dorcas a fallecé. Anto Así tal que ta tin Pedro manera un entiero, no? Manera un velorio, algo ta tin nan. Había como un velorio ahí para Dorcas porque se había muerto. I ora ku el a yega, nan a hib'é den e sala ariba, i tur e viudanan a bin para banda di dje ta yora, i tabata mustra, wak akinan, tur e túnikanan i bistínan ku Dorcas a traha tempu ku e tabata na bida, tempu ku e tabata serka nan. Así que Pedro regresó con ellos y tan pronto como llegó, lo llevaron al cuarto de la planta alta. El cuarto estaba lleno de viudas que lloraban y le mostraban a Pedro las túnicas y demás ropa que Dorcas les había hecho. Na entierro nan no a bisa, e ta papia den lenga masha bunita mes. El entierro, ahí no dijeron que hablaba en lenguas No. muy bonito, no. Su hechosnan. Sus hechos Nan a hablaban por sí yora solos. bisando di e hechosnan di e Lloraban muher aki. hablando de sus hechos. Aki nos ta papiando di paña. Aquí hablamos de ropa. Pero e por ta tambe kuminda ku bo a hiba na un pober. Pero puede ser también E por ta comida un que brasa llevaste. ku hende Puede ta ser tin también mester. un abrazo Un que palabra alguien di necesitaba. conseheria. I don't know what. Yo no sé qué. Bosan ta aki. ¿Están aquí? Nos tin ku evitá ku na bo entiero. Tenemos que evitar que en tu E entierro pastor tin un problema pa prediká di bo. el pastor tenga un problema para predicar de ti. Pasobra bo ta un pia den un pia afó. Porque estás un pie adentro, un pie afuera. Un dia bo ta A, otro dia bo ta B. A Kiko veces nos ta eres prediká A, di bo? otro día eres B. Pero dor ku nos ta na entiero, nos no por hasi esei. Pero entonces, ¿qué podemos predicar de ti? Pero como estamos en un entierro, Mi no ta podemos hacer testigo ku eso. den sierto entiero nan ta inventá historia bunita pa tapa e maos di e hende ku a bai kaba. I el a bai kaba, dus man a hasi koki bunita. Hay personas Mi nene que ta na werki. Hay personas que, o sea, inventan ciertas historias para tapar lo feo que vivía esa persona porque ya se fue, ¿no? Entonces vamos a dejarlo ahí y decir eso. Dorcas no. Dorcas no. Dor di tin kontinuidat. Por tener Dor di e poder continuidad Spiritu Santu. por medio del Espíritu Santo. Esaki tabata su testimonio hasta Este na morto. era su testimonio hasta en la muerte. Awor, nos tin tempu pa bai den yen estudio, pero mi ke laga bo sa esaki. Quiero que sepas esto porque no E tenemos señor que tiempo para falleció. estudiar. Esta persona falleció. Pedro a wòrdu yamá atrobe. Pedro fue llamado de nuevo. E apòstel. El apóstol. Pasobra e tin su asignashon. Porque tiene su Nan a manda asignación. yam'é. Lo llamaron. Bo sa ki Pedro a hasi? ¿Sabes qué hizo Pedro? Pedro di, no, no ta bai tin entiero. Dijo que no, no va Bosan a sali haber dje kamber entierro. aki. Salgan de este cuarto. Mi ta bai papia un rato ku Dorcas. Yo voy a hablar un rato con Dorcas. La sera e porta. Ta para Cerró skirbi, la bo lesa na puerta, kas. lo puedes leer en casa. Disdramatis'é. Estoy dramatizándolo. E di Dorcas lanta, bo tempu di bai no a yega ainda. Dijo, Dorcas, Lanta. levántate porque tu tiempo para ir no Dorcas llegó todavía. alanta. Dorcas se levantó. Dorcas a lanta fe morto. Se levantó de Anto, los bo sa ke a muertos. pasa? ¿Y sabes qué pasó? Tur hende a keda asombrá. Todo el mundo quedó Evangelio a plama asombrado. aún mas. Entonces E el muhé su evangelio bida tatin poder se kaba. esparció mucho más. y Pero la vida hasta de ora el a Dorcas muri, ya había poder a keda poder. den su Pero wesonan. hasta cuando murió el poder quedó en sus I huesos. Pedro a diserní esei. Y Pedro lo discernió. Pedro a wak esei. Pedro lo vio. Pedro a tende di shelu. Pedro oyó del cielo. Esaki no ta kla pa drenta shelu Este ainda. no está listo para entrar al Aunke el a cielo. bai, yam'é bèk. Aunque se fue, llámalo de El a nuevo. yam'é bèk. Y lo llamó Bo de bo sa ta nuevo. wak e kos aki? ¿Ven esto? Doble impacto. Doble impacto. I unda su título ta? ¿Y dónde estaba su título? Niun kaminda. Ninguna parte. E úniko título ku e tatin ta? El único título que tuvo era Kontinuamente. continuamente. Muhé kontinuo. Continuo. Muhé stabil. Una Muhé mujer ku bo por estable. dependé riba dje. Que, lo, que puedes depender de ella. Probablemente tabata un profeshonal. Probablemente también fue El un tatin su profesional. trabou manera ami abo. Tenía su trabajo quizás como tú y yo. Pero e no tabata hasi wega ku su ministerio. Pero no jugaba con su ministerio. Tin hende ta yama ministerio trabou voluntario. Hay personas que llaman el ministerio trabajo Ora mi haña voluntario. un chèns mi ta hasié. Cuando tenga tiempo lo hago. Mi ruman, Mi hermano, bai lesa e balans den Ageo. vaya a leer el balance en Ageo. Dios ta bisa, bo ta trata mi kas bon? Dios dice, tú tratas mi casa Mi bien ta trata bo kas y bon. yo trato tu casa bien. Bo ta deskuidá mi kas? Descuidas mi casa, Bo ta bai mira ku bo ta bai traha. vas a ver que vas a I ta trabajar. manera den bo saku tin un buraku. Y es como que en tu saco hay un hueco. I konstant mi ta wak e En tu kos den bolso hay iglesia. un hueco. Y constantemente veo esto en la Hendenan ta iglesia. mata nan kurpa trahando. Personas que se matan trabajando. Pero e kas di Dios, Pero la casa de Dios na werki. está Nan post, na werki. man meu. Trata ku Dios kon ku ta. Tratan con Dios como sea. Pero nan ta spera. Pero esperan. Reconocimiento, pago, Reconocimiento, pago, promoshon. promoción. Man, tin un balans. No hay un balance. Bo trata e business di Dios bon, Si e ta trata ku bo si business tratas bon. la casa de Dios Simple. bien, bien, o tu, el negocio de Dios, Él también trata tu negocio Kon mi bien. sa esei? ¿Cómo lo sé? M'a bib'é. Porque lo he M'a vivido. purb'é. Lo he M'a hasié, probado. mi ta hasiend'e. Lo hice y lo estoy haciendo. Mi por a bai bèk den empresa. Pude entrar de nuevo Mi en la por ta empresa. hañando hopi mas sèn. Puedo estar ganando mucho dinero Ku m'a ever yega gana den, den e otro empresa. que nunca he ganado, que, que nunca he ganado en la otra Mi empresa. promé dia di entrevista m'a bisa nan, mi ta un pastor promé ku mi ta un empresario. Pero del primer día de mi entrevista le dije, soy primero pastor que empresario. Boso anda aki. ¿Están aquí? I loke normalmente un hende ta tuma 20 bia pa yega na dje, Dios ta duna mi den un ratu. Y lo que una persona toma 20 veces para llegar a ello, Dios me lo dio en un Dikon? momento. ¿Por qué? M'a buska e reino di Dios promé i su Amén. hustisia. Porque busqué el I mi reino a de Dios y mira su e justicia resto primero yega. y vi el resto llegar. Amén. E aplauso no ta dje konvinsente, pero ta pa Cristo. El aplauso no era Sí. tan convincente, pero es para Cristo. E, e no ta fásil pa bo laga eifó lòs, no? No es fácil soltar allá afuera. Pero bo no por kier gloria i sigui tene pafó. Pero no puedes querer la Un gloria di nan y tin ku bai. seguir agarrándote de No allá por afuera. sirbi dos dos Uno maestro. de los dos tienes que soltar porque O no bo ta puedes sirbi servir un, dos o bo ta sirbi maestros. otro. Kon e kos ta O bai? sirves al uno o sirves al otro. Asina ¿Cómo va la simple cosa? Así de simple es. Sí, pero pastor, kon b'a traha anto? B'a traha manera straño. Sí, Bai pero pastor, kontra tur mi hefenan. ¿Cómo trabajaste entonces? Tur mi Trabajaste performance raro. reviews nan ta excellent and above. Tur, todos mis performance review, reportes de prestación. cómo trabajé, Sí. su prestación en el trabajo fueron excelentes y más. Mi tin uno ainda ku mi por mustra boso. Tengo uno que os puedo Exceptional, excellent, Excepcional. exceptional, excellent. Excelente, excepcional, Nunca excelente. M'a trata mi trabou iresponsablemente. Nunca traté irresponsablemente con mi trabajo. I m'a trata mi trabou, apesar ku e ta ekselente i eksepshonal, ménos ku m'a trata e kas di Dios. E kas di Dios semper m'a trata kuné super ekselente. Pasobra A sin pesar dje, de que esaki era no ta bai. excepcional, Asina ta. traté mi trabajo menos que traté la obra de Dios, porque eso siempre lo puse primero. Bastante. Porque sin eso mi vida no va. ¿Están aquí? Anto, laga nos ta honesto. Boso a yega mira e nòmber di Tabita aki den Beibel promé? Y vamos a ser honestos. ¿Han visto este nombre Tabita en la Biblia anteriormente, Dorcas? Pero wak e impakto ku e tin. Pero mira el impacto que tuvo. I por ta abo ta un hende ku ta traha tras di kortina. Y Meskos quizás ku tú, Dorcas. tú eres una persona Ah? que trabaja detrás de la cortina igual que Dorcas. Lesadónan di Beibel. No Lee sa mes la ku nan a Biblia. pasa riba Dorcas, Tabita bai dilanti. Ni siquiera saben que pasaron por Unless Dorcas, pasar de Tabita, hoofdstuk. nada. Unless bo salta e kapítulo. Si saltaste ese capítulo. Nos yu no ta para ketu riba un nòmber manera Tabita òf Dorcas. Ninguno nos paramos quieto a- Riba kua con un nòmber nos ta nombre para ketu? como Dorcas. Timoteo, Apòstel Pablo, Apóstol Pablo, Pedro. Pedro, E ke tiponan ei? Timoteo, esa Ken ta gente. Tabita? ¿Quién es Tabita? Ken ta Dorcas? ¿Quién es Dorcas? Ken ta Ananías? ¿Quién es Ananías? Ken ta Felipe? ¿Quién es Felipe? Laicosnan meskos ku ami abo. Laicos como tú y yo. Pero usá Usados poderosamente dor di poderosamente Dios. por Dios. I e laiconan aki por ta abo. Ese laico Por puede ta ser abo. tú. Yes? Dorcas ta un behind the scenes. Esei ta mi punto. Dorcas tabata behind the scenes. Dorcas estaba detrás de la cortina. Amen? Dus, ku otro palabra, no ta un hende ku, ni nos ku ta lesadó di e palabra un nota. Ni nosotros que somos leedores de la palabra no, no lo ve. P'esei nan bo ta mira kon Dios ta usa hendenan behind the scenes, pero ta honra nan tambe. Ahí puedes ver cómo Dios usa la Usando gente nan detrás de la poderosamente cortina, pa e reino di Dios. Los honra y los usa poderosamente para el reino de Dios. Dus mi tin un yamado pa nos awe nochi. Pues tengo un llamado para nosotros en esta Den noche. Efesionan 4, 11 i 12. En Efesios 4, 11 y 12. Dios a duna iglesia apòstelnan, profetanan, pastornan i enseñadornan. Esei ta bèrdat. Dios le ha dado a la iglesia apóstoles, profetas, pastores y I versíkulo enseñadores. Eso es 12 ta verdad. bisa tambe pakiko nan ta einan. Y el versículo 12 también dice porque están ahí. Nan ta einan pa ekipá e pueblo di Dios Están pa ahí para obranan. equipar al pueblo de Dios para obras. Pa e, e, e kurpa di Kristu por ta edifiká. Para que el cuerpo de Cristo sea edificado. Dus e ministronan di e Pues los sinku ministros de ministerio los cinco ministerios ta eksistí, existe, pero nan ta einan pa prepará e laikonan. pero están ahí para preparar los laicos. Bo ta aki? Están aquí. Pakiko? Pa nan ministrá. ¿Por qué? Para que ministren. P'esei bo ta mira tin bia laiko i Pedro, laiko Por i eso, Juan, por eso ves a laiko i veces apòstel Pablo. laico Pedro, laico Juan, Pasobra laico esun ta apóstol keda Pablo. ekipá e otro. Porque el uno Pasobra esun tin un tarea equipa al otro. espesífiko di Dios. Porque el uno tiene tarea específica de Dios. Amen? Amén. Dus ku otro palabra, Pues con otra tin palabra, hendenan tras di e púlpito ku nan tin un trabou. hay personas detrás del púlpito que tienen I tin trabajo. hendenan dilanti di e púlpito Y hay ku tambe tin personas un tarea. delante del púlpito que también tienen Na una tarea. final di dia, Al final del día, ami abo no por ta di sinta ta wak. tú y yo no podemos estar simplemente sentados. Ami abo viendo. ta yamá. Tú y yo somos llamados. Nos ta un pueblo peculiar, un pueblo Somos un santo. pueblo peculiar y santo. Saserdosio santo, Sacerdocio real. santo, Amen. real. Yamá pa proklamá Llamados e alabansanan para di Señor. proclamar las alabanzas del Señor. No es eso, de Efesionan No solo 2, eso, en Efesios 2, versíkulo 10, versículo 10, Palabra di Dios ta bisa, la palabra de Dios dice ami abo que tú y yo ta obranan maestra di Dios. somos obras maestras de Dios. Dikon? ¿Por qué? El a salba nos pa medio Porque di nos fe, pa salvó medio por di medio de grasia. fe y gracia. No pa nos obranan, No para nuestras pa nos obras, por broma. ni tampoco No, para ta grasia di Dios. engulles- eh, bla, ¿cómo? Enorgullecernos. Yes? Anto el a bisa, no, el a krea nos di nobo den Cristo. Y dice que nos creó de nuevo en Cristo Pa bon obranan. para buenas obras. Dus mi a wòrdu kreá pa bon obranan. Pues fui creado para buenas obras. Mi tin un identidat nobo. Tengo una identidad Mi nueva. ta un kriatura nobo. Soy criatura nueva. Mi ta un yu di Dios. Soy hijo de Dios. Mi ta yená ku Spiritu Estoy di lleno Dios. del Espíritu de Dios. I awor mi tin un tarea. Y ahora tengo una tarea. E tarea básikamente ta bon obranan. La tarea básicamente es hacer buenas Kua obras. ta mi bon obra? ¿Cuáles son mis buenas obras? Pakiko Dios a yama mi? ¿Por qué Dios a mí me llamó? Dorcas tatin su yamada. Dorcas tuvo su Ananías llamada. tatin su Ananías yamada. tuvo su llamado. Kiko ami e abo su yamada ta? ¿Qué es tú y yo nuestras llamadas? Kuminsá somewhere. Empieza en alguna Awe parte. nos ta papia ku hende, el a bisa, ami gusta bai hospital. Hoy hablábamos A mi con una gusta bai persona hospital. y dice, me Mi gusta gusta, bai atendé ku hende na me hospital. gusta ir a hospitales a Bo ta mira orar kla para ku las Dios a personas. pone e karga ei na su Se kurason. ve claramente que Dios lo puso en su I e corazón. manera kontinuo ku e tabata Y menshoná, de la esei ta forma Spiritu di Dios continuo trahando que den lo dje. decía, era el Espíritu de Dios obrando en él, en Si ella. ta pa esei, e ta den Cristo, gloria Si a es Dios. para eso, está en Cristo, gloria a Paso Dios. hospital mester hendenan kontinuo manera esei. Porque hospital necesita personas continuas como ese. I bai hospital Y ir al ta un bon hospital obra. es una buena Ta un obra. obra nesesario. Es una obra Paso necesaria. einanan, Porque ahí bo ta na porta. estás en la puerta. Por ta bo ta na porta. Quizás estás en la Di laga e puerta. mundu aki i bai den eternidat. Dejar es- de, de dejar este mundo y ir para la Pero eternidad. kua eternidat awor? Ahora, ¿cuál eternidad? I abo ta un Ananías pará einan. Y tú eres un Ananías, Mane un un soldado de Ananías Cristo. parado ahí, un soldado de Cristo, Pa guia kua eternidat e persona aki ta bai. para ayudar a guiar Awor ¿En si bo cuál no ta eternidad continuo va la den e trabou persona? einan, Ahora, si tú no eres continuo en tu obra, ki ta pasa ku e almanan ¿qué aki? pasará con esas almas? Boso ta komprondé? ¿Entienden? Nos ta aki? Estamos aquí. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Dus salbashon a bin na nos pa Pues la grasia, salvación vino a nosotros por la gracia. pero ku e grasia aki ta bin un tarea. Pero con esta gracia también viene una tarea. Nos no a wòrdu salbá dor di trabou, No somos salvados por nuestras obras, pero nos a wòrdu salbá pa trabou. pero sí hemos sido salvados para hacer las obras. Aha. Bon Amén. obranan. Buenas obras. Kada kreyente, Cada creyente, no solamente apòstelnan i pastornan, no solo apóstoles y pastores, Dios tin un propósito Dios tiene un prepará pa propósito bo. preparado para ti. Amen? Amén. Romanonan 12, 6 te ku 8. Romanos 12, 6 a 8 Ta mustra einanan ku tur hende tin un don. muestra ahí que todos tienen un don. Anto e ta bisa einanan. Y dice ahí, Si bo don ta sirbi, anto sirbi. si tu don es servir, entonces Si bo sirva. don ta profetisá, profetisá. Si es profetizar, Si entonces bo don ta profetiza. liderá, liderá. Si es liderar, Si bo don ta lidera. enseñá, enseñá. Si eres un enseñador, enseña. Pero den e tradukshon na spañó aki ta bisa, hasié bon sí. Pero en la traducción español dice, pero hazlo bien, So bo tin enseñador falsu. porque tienes enseñadores falsos. No, bo mester ta un enseñador bon. No, tienes que ser un enseñador bueno. Bo tin e don, Tienes el don, traha riba dje. trabaja en Pone él. bo mes disponibel. Ponte disponible. Sea plantá den un iglesia. Sea arraigado en una iglesia. No bula aki, bula ayá. No brincar de aquí para allá. Esei no ta yuda niun hende. Porque eso no le ayuda a ninguna persona. Ministerio mester ta stabil. Ministerio tiene que ser estable. Nos a kaba di wak apòstel Pablo. Hemos visto el apóstol Su Pablo. base misionero tabata Su base Antioquia. misionero era Antioquia. E tabata wòrdu mandá dor di iglesia pa bai mishonnan. Él, a él lo mandaba para hacer misiones. Ora e kaba e hasi e buelta di mishon e ta bin iglesia bèk i raportá. Y cuando terminaba su misión, regresaba a la iglesia para reportar. Nunka Pablo Raportá. tabata un llanero solitario. Nunca él fue un llanero solitario. Hesus tampoko no tabata llanero solitario. Jesús tampoco fue llanero solitario. E tabata bai riba biahenan misionero largu Iba i en peligroso. viajes misioneros largos y Pero peligrosos. iglesia a mand'é. Porque la Fue iglesia lo promé dia, del nan primer mand'é, día que lo el a mandaron sigui él kana siguió den buelta. y caminaba Tira en la esa buelta vuelta. i bai bèk. Y da la vuelta y regresa de Un nuevo. hòmber ku tabata duna kuenta. Hombre que daba cuenta. Persona yená ku Spiritu Santu ta duna kuenta. Porque una persona llena del Espíritu Santo da Bo no cuenta. ta informá, bo ta duna kuenta. No informas, sino das Duna kuenta cuenta. ku un kurason abrí. Con un corazón Un kurason abierto. enseñable. Un corazón E enseñable. ministerio di sinku mester por sigui guia bo. Porque el ministerio de cinco tiene que poder guiarte. E dosnan aki tin ku traha huntu. Estos dos tienen que trabajar juntos. Boso ta aki. Están aquí. Ta hopi kos nos a wak awe nochi. Muchas cosas hemos visto en esta Spera noche. boso a gara tur. Espero que lo hayan agarrado todo. Pero nos ta bahando e avion. Pero Dus estamos den bajando el Hechos, avión. Gasolina está acabando. Den Hechos, En Hechos, Spiritu di Dios el Espíritu de a Dios usa tur hende. usó a todo el mundo, Vooral laikonan. especialmente laicos, Pa nan duna kuminda na e biudanan. para que puedan dar comida a Dios a las usa nan viudas, pa nan profetisá. para profetizar. Dios a usa nan pa planta iglesianan. Dios los usó para plantar Dios a usa iglesias. nan Dios los usó pa habri kasnan di orashon. para abrir casas de oración. Dios a usa nan Dios los usó pa evangelisá mas ayá di e frontera hudiu. para evangelizar más allá que la frontera judío. Boso ta aki. ¿Están aquí? Despues di Pentekostes, Después de Pentecostés. e idea ta pa tur kreyente tin un kos hasi. Amén. La idea es para todo creyente tenga algo que hacer para Dios. I bo no mester ta un bateria. Y no tienes que ser una batería. Right? Bo ta haña poder i bo ta ward'é. Consigues poder y lo No. guardas. No. Ora bo haña poder, bo ta us'é. Cuando consigas el Mihó poder, bisa lo bo ta usas. gast'é. Mejor dicho, lo, lo, ga- Ora lo poder gastas. gasta, Y cuando ese poder se bo ta gasta, bini pa wòrdu reyená atrobe. regresas de nuevo para ser llena- Amen. rellenado de nuevo. Boso ta aki. Relleno. Y So relle- nos ta wak esei tambe den Rellenar. Hechos. Nos ta wak esei tambe den Hechos. Lo vemos también en Hechos. Kontinuamente kreyentenan tabata wòrdu reyená i refreská. Continuamente el creyente es recargado. Danki, Indira. Amen. Amén. Dios ta bon. Dios es bueno. Dus, bo ta mira akinan ku gran mayoria Ves aquí que la gran di mayoría laikonan aki, de los laicos, en realidat, en realidad, bo lesa e buki di Hechos bon, si lees bien el libro de Hechos, nan tabata e arma sekreto di Dios pa krese ellos iglesia. eran la arma secreta de Dios para crecer la iglesia. Bo por imaginá bo hendenan aki bou persekushon ta sigui prediká e palabra? ¿Te imaginas esta gente bajo persecución Yes. y siguen predicando la palabra? Yes, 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 yes. Sí, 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 sí. Amen. Amén. Si bo a risibí Spiritu Santu, Si recibiste al Espíritu Santo, bo a wòrdu yamá. eres llamado, tiene Si un bo por llamado. handle un mic manera esaki òf no, doesn't matter. Si puedes tratar con un micrófono como ese, sí o no, eso no importa. Yená bo mester ta. Tienes que ser I lleno bo tin ku bai. y tienes que ir. Títulonan ta opshonal. Títulos son opcionales. Obediensia no. Obediencia no. Obediensia ta algu ku bo mester tin kontinuo. Obediencia es algo que tenemos que tener Efesio continuo. 4 no ta pa selebridatnan. Efesios 4 no es para celebridades. Nan a wòrdu empoderá pa iglesia krese i bai. Fueron empoderados para que la iglesia crezca y enviados. No ta un tarea fásil, sí. No es una tarea fácil, Pero tin ku wòrdu hasí. pero tiene que ser hecho. Amèn? Amén. Nos t'ei? Estamos Gloria aquí. na Dios. Gloria a Dios. Entonces, finalmente, Pues finalmente, kiko ta bo ròl den e kurpa di ¿qué Cristo? es tu rol en el cuerpo de Cristo? Paso ainda Dios ta usa mekánikonan. Porque todavía Dios usa mecánicos. Ainda Dios ta usa zùsternan. Todavía Dios usa monjas, enfermeras. ok. Verpleger i verpleegstersnan. Ainda Dios ta usa Enfermero maestronan. y enfermera. Ainda Dios ta usa maestros, músikonan. músicos, Ainda Dios ta usa studiantenan. estudiantes. Yes. No te, chef tambe. Ken ku bo ta, Dios ta usa bo. Chef tambe. Kiko bo ta, Dios ta usa bo. Tur loke bo mester ta, ta yená i ta dispuesto. That's it. Todo lo que necesitas es ser lleno y disposición. Y punto. Aleluya. Dios ta duna bo e frankesa pa bo funshoná p'E na unda ku bo ta. Dios te da la franqueza para que funjas para Él donde sea que estés. Krea impakto. Crear impacto. Ku E ta spera di bo. Lo que espera de ti. Dios ta buskando e Ananiasnan. Dios está buscando Dios las ta buskando e Ananías, Felipenan. Felipes. Dios ta buskando e Tabitanan. Dios busca las tabitas Pa usa nan. para usarlas. Hendenan komun i koriente manera nos a wak for di Personas palabra di comunes Dios. y corrientes como hemos visto. E iglesia ta eksistí La pa iglesia ekipá bo. existe da, gracias Pa a Pablo. ekipá bo. Ah, Pa para ekipá bo. equiparte. I nos mester stòp di maltratá e lidernan. Laga nan hasi trabou ku abo tin ku hasi. Y tenemos que dejar de maltratar a los líderes, dejar que ellos hagan la obra que tú deberías estar haciendo. Komo ingeniero, bèrdat, ora bo mira un kos ta wòrdu usá for di su diseño, e, e ta meskos, e, nos ta yama e kos en hulandes un misbruik. Como ingeniero, cuando Un algo, es- abuso. cuando algo está usado fuera de su diseño, lo llamamos un abuso. Mi kue e pèn aki, Si coge esta pluma us'é komo klabu, y lo uso como un clavo, ta un abuso. eso es un abuso, Ta un maltrato es un maltrato di un diseño kreá pa ful un otro kuenta. de un diseño creado para otra cosa total. E lidernan di iglesia, Líderes de iglesia nan trabou ta pa ekipá bo, es para equiparte, pero nan ta okupá pero están ta ocupados mòp e iglesia. limpiando la iglesia, Nan ta okupá ta klaba un palu pafó einan. ahí clavando una madera ahí afuera. I despues nan ta bisa bo tambe. Y después te dicen Mi también, no a wak bo bin hala skòp aki afónan. no te vi que viniste aquí a, usa, a, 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 a trabajar con la paleta aquí Tin hende afuera. ku si bo no bai yuda nan eifonan, hala, hala tera aki, hala tera eiya, nan ta wòrdu ofendí, pero nan no sa nada. Porque hay personas que si no te ven, que tú Y lo que también iglesia estás te junto, suposita, pues, anda con trabajando que con me- ellos, se ofenden porque no estuviste como pastor, pero no entienden cómo la iglesia tiene que funcionar. Kada hende hasiendo nan trabou. Cada persona haciendo su obra. Pedro ta wòrdu yamá, ora e mester a wòrdu yamá. Pedro fue llamado cuando tenía que ser llamado. Entretantu, Ananías ta hasi trabou. Mientras tanto, Ananías Entre hacía tanto, el Dorcas trabajo. ta hasi trabou. Mientras tanto, Dorcas hacía el trabajo. Hasta morto e tabata hasi trabou. Hasta en su muerte hizo el Su trabajo. legado a sigui papia. Porque su legado siguió hablando. I ora Dios a wak e legado, el a bisa, no, e Y legado cuando aki Dios vio el legado, tin un poko dijo, mas pa bai. no, este legado tiene más que hacer. Nos ta aki. Están Nos aquí. tin ku, wak, tin, habri e palabra lesa e kos akinan. Abre la palabra y léela. I ora nos por traha ku otro. Y ahí podemos I trabajar ora el uno iglesia con ta el otro. pasa di ta débil pa bira un iglesia yená. Entonces di la iglesia Spiritu Santu i pasa de poderoso. ser débil para ser una Amen. iglesia lleno del Espíritu Esei Dios Santo. kier. Y eso es lo que Dios quiere. Yes. Amén. E, e idea no ta pa bin i wak un show. Ban, oh, Kiko, ban wak Kiko, e worship team ta best we. No, La esei idea no no ta es idea. venir y ver un show. Vamos a ver qué hace Worship el team worship day. team hoy. El worship team está ahí Pa abo adorá Señor. para que tú adores al Señor, Pa abo wòrdu toká dor di Señor. para que tú seas tocado No por el ta un Señor. show. No es para un show. Awe mi ta bai wak ki joke pastor ta bin kuné. Hoy voy a ver qué chiste trae Awe el mi ta bai wak pastor. kon haltu ta bisa su wembrouwnan. Hoy voy a ver cuán alto levanta sus Ah, eh, pastor no tin nan cejas. p'esei. No, no estás aquí para eso. Nos rolnan ta full un otro kos. Nuestro rol es totalmente otra cosa. As long ku nos ta respetá e guia bíbliko, Mientras que respetemos la guía e bíblica, iglesia ta avansá. la iglesia E avanza. iglesia ta krese. Crece. E iglesia ta poderoso. Es E poder- iglesia tin será impakto. poderoso y tendrá impacto. Amén. Amén. Gloria na Señor. Awe mi tin tres yamada. Hoy tengo tres llamados. Rápidamente. Rápidamente. E promé un, si nos por lanta para. El primero, si podemos No ta bai ponernos yama de niun hende pie. dilanti, djis kaminda bo ta einan mes. Yo no voy a llamar a nadie aquí, solamente ahí donde tú estás. Si bo ta akinan i bo ta bisa bo sa. Si estás aquí, dices, Ami ke entregá mi bida full na Cristo. yo quiero entregar mi vida Mi no ke sigui completa a biba Cristo y leve no mas pa quiero Señor. seguir viviendo levemente más para el Señor. Ami ke ta kontinuo. Yo quiero Mi ke ser ta stabil. continuo y estable. Mi ke ta na banda di Hesus. Quiero estar al lado de Jesús. Mi, mi ke, mi ke ta, mi, mi bida mester ta un bida di impakto. Mi vida tiene que ser una vida de impacto. Mi ke ta un laiko di impakto. Quiero ser un laico de impacto. Manera Ananías, manera Felipe. Así como Ananías y Manera Felipe. Tabita. Así como Tabita. Asina mi ke ta. Así quiero ser. No mester un título. No necesito No título. mester reconocimiento. No necesito reconocimiento. Djis mester ta yen. Simplemente tengo que estar lleno. I e ta kuminsá ku Cristo. Empieza con Cristo. Si bo ta akinan. Si estás aquí. I bo ta bisa. Y dices. Mi mester di Hesus awor kompletamente. Necesito a Jesús ahora completamente. Hisa bo man kaminda bo ta. Levanta tu mano ahí Y donde repite estás. orashon aki huntu ku mi. Y repite esta oración conmigo. Dice Señor Jesús. Di Señor Jesús. Desde djawe padilanti. Desde hoy en adelante. No dòbel bida mas. No quiero más doble vida. Desde djawe padilanti. Desde hoy en adelante. Abo so. Solamente tú. Mi ta kere den bo. Creo en ti. I mi ta pidi bo salba mi. Y te pido que me salves. Pordoná mi. Perdóname. I guia mi. Y guíame. Ariba e kaminda. Sobre el camino Ku mi mester bai. que tengo que ir. Mi no ke djis gusta bo, Señor. Yo no quiero solamente gustar de ti, Señor. Mi ke entregá mi mes Quiero kompletamente na bo. entregarme completamente a ti, I Señor. esei mi ta hasi awor aki. Y eso lo hago ahora. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Ata mi Jesús. akinan. Heme aquí, Señor. Manera Ananías. Así como Ananías. Manera Tabita. Así como Tabita. Usa mi. Úsame. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. I por ta bo ta akinan. Y quizás estás aquí. I bo mester yenura di Spiritu Y Santu. necesitas la llenura del Espíritu Òf Santo. bo mester wòrdu O refreská den Spiritu necesitas Santu. ser refrescado en el Espíritu Santo. I mandá di nobo. Y enviado de nuevo. Ripití e orashon aki. Repita esta oración conmigo en voz Jesús. alta. Di Jesús, Abo ta esun ku ta boutisá. tú eres el que bautiza. Yena mi. Lléname. Mi ta habrí, yena mi. Estoy abierto, lléname. Si tin algu den mi ku no ta bon. Si, algo, si hay algo en mí que no es Mustrami. bueno, muéstramelo I mi lo trata kuné. y trataré con ello. Pero yena mi. Pero lléname Ku riunan di awa bibu. con ríos de agua viva, Donnan di lenga. dones de lenguas. Yuda mi. Ayúdame Pa mi ta un kreyente. a ser un creyente Yen di bo Spiritu lleno Santu. de tu Espíritu Santo. Boutisá den bo Spiritu Bautizado en Santu. tu Espíritu Santo. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. E orashon simpel ta bai hiba bo na e lugá ei. Esa oración simple te va a llevar a ese lugar. Awor pa esnan ku ta bisa. Ahora para aquellos que Mi dicen, ke wòrdu yená di nobo. quiero ser lleno de nuevo, Refreská di nobo. refrescado de nuevo I mandá bèk. y enviado de nuevo. Pasobra rumannan, Porque hermanos, hasi trabou di Kristu ta gasta nos. hacer la obra de Dios nos gasta, Pero p'esei bo ta nos bin bèk. cansa. Pero Wòrdu per- yená. por eso regresas Refreská. para ser lleno y I refrescado. bo ta sigui. Y sigues. Ripití e orashon aki huntu ku mi. Repita esta oración conmigo. Señor, Señor, yena mi di nobo. lléname de nuevo. Sende mi di nobo. Préndeme de nuevo. E kandela ku a baha aki, Este fuego que baja, supla riba dje sopla sobre i ello lag'é lanta bèk. y que se levante de nuevo. Mi ta disponibel. Estoy disponible. Usa ami Úsame i mi kas. y mi casa. Usa mi na trabou. Us- Úsame en el trabajo. Usa mi na skol. Úsame en el colegio. Usa mi den siudat. Úsame en la ciudad. Usa mi tur kaminda. Úsame en todas Pero partes. yena mi bèk. Pero lléname de nuevo. Refreská mi bèk. Refréscame de I nuevo. manda mi bai, Y mi Señor. mándame, Señor. Manera Ananías a bai. Así como Ananías Yen fue. di frankesa. Lleno de franqueza. Yen di poder. Lleno de poder. Akompañá ku milager, señal i maravia. Acompañado con Señales, milagros y maravillas. I laga mi Prodigios. ta kousa di alegria di mi siudat. Y que yo sea la causa de alegría de mi ciudad. Manera Ananías. Así como Ananías. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Usa mi tambe manera Dorcas. Úsame también como Dorcas. Ku a laga un impakto. Que dejó un impacto. Den bida di hendenan. En vida de las Dor di personas. su kontinuidat. Por su continuidad. Hasiendo obranan di karidat. Haciendo obra de caridad. Yudando esnan pober. Ayudando a los pobres. Esnan limitá. Los limitados. Esnan ku no por yuda nan Los mes. que no se pueden ayudar a sí mismos. Yuda nos pa nos ta manera Dorcas. Ayúdanos para ser como Dorcas. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki Spiritu Gracias Santu. Espíritu Santo. Awor akinan mi ke sera ku tres versíkulo, rumannan. Quiero cerrar con tres versículos, Mi mis ke hermanos. deklará esakinan, nos ke deklará esakinan riba nos. Y lo queremos declarar sobre nosotros. Josué 24, 5. Josué 24, 15 y después cerramos. E lastu parti akinan. La última parte. Pa loke ta ami i mi kas, Pero en cual a nos mí y mi lo casa, sirbi Señor. Nosotros serviremos al Señor. Deklará esaki riba bo bida. Declara esto sobre tu vida. Deklará esaki riba bo hogar. Declara esto sobre tu Pa casa. loke ta ami i mi kas, Yo y mi casa, mi Nos familia, lo sirbi, nosotros Señor. serviremos al Señor. Mi ta bisa Aleluya. boso, Yo e te digo, versíkulo aki ta traha. este versículo funciona. Nos ta bibando esaki awor aki Lo na estamos den nos viviendo famia. ahora mismo en nuestra familia. Keda deklará e versíkulo aki. Siga declarando este Keda versículo. proklam'é. Siga Pa loke proclamándolo. ta ami i mi kas. En cuanto a mí, mi casa, mi familia, Nos nosotros lo sirbi, serviremos Señor. al Señor. E palabranan ei. Esas Lo palabras hasi algu grandi den bo hará famia. algo grande en tu familia. Wak Echonan 2, 4. Mira Hechos 2, 4. Ban deklará esaki tambe. Declaremos esto también. I nos ta bisa akinan. I nos tur. Y decimos aquí, A wòrdu yená. todos hemos sido llenos Spiritu Santu. con el Espíritu Santo. Henter GSC. Todo GSC A wòrdu completo yená. ha sido lleno Ku Spiritu del Santu. Espíritu Santo. I a kuminsá papia den otro Y lenganan. empezaron a hablar en otras lenguas. Manera Spiritu. Así como el Espíritu Tabata duna pa papia. hacía para hablar. Amèn. Daba para hablar. Bo ta Amén. risibí esei? ¿Lo recibes? Mateo Sí, Señor. 5, 16. Mateo 5, 16. Dice así. Aleluya. Aleluya. 5, 16. Laga mi lus bria, Señor. Dilanti di tur hende. Que mi luz brille delante de todo Di el tal mundo. manera ku nan por mira. Para que todos puedan Mi ver bon obranan. mis buenas obras. Ku ta glorifiká mi Que Tata. glorifica a mi Padre. Ku ta den shelu. Que está en los cielos. Deklar'é atrobe. Decláralo de nuevo. Laga. Bo lus den mi Permita bria. que mi, tu luz en mí Dilanti brille. di tur hende. Para que todo el mundo lo Pa vea. nan por mira den mi. Para que todos vean E en bon mí obranan. las buenas I obras. asina mi por glorifiká. Que así pueda glorificar Nos Dios Tata ku ta den shelu. nuestro Dios Padre en el cielo. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Ku e palabra aki nos ta release boso. Y que esa, con esta palabra Den nos e siman soltamos nobo aki en ku ta esta habri. semana nueva que abre. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Dios bendishoná boso Que Dios nos rikamente. bendiga ricamente. Grandemente. Grandemente. I poderosamente. Y poderosamente. Pastora ke bisa algu. Mi ke laga boso sa. Quiero dejarles Mi no saber. sa si boso a mira. No sé ¿ya? si han visto. I yama Ramón pabien tambe di su nieto. Y Ku na queremos- Merka a representá Aruba. No sé si han oído y saben, pero el nieto de nuestro hermano Ramón, Milan, un di nos muchanan di Milán, el iglesia. hijo de Piero, E yu di Piero. ¿sí? El a gana medaya di bròns promé den 400 meter, mi ke sa. Pero despues, el a gana esun di oro den 800 meter i el a kibra e, um, Récord. e récord ku tabatin. Sí, en la Ese- carrera de 800 metros rompió un récord y ganó oro, pero también en otra carrera de 400 metros ganó medalla de bronce para Aruba. Amén. El a bin akinan, nos a ora kuné promé ku el a sali bai. Antes de irse hemos orado con él. I el m'a bis'é bo ta bai, bo ta trese medaya pa Aruba. Y le dije que tú vas y vas a regresar con medallas para Aruba. I no solamente el a bin ku medaya, pero el a kibra récord tambe. Y no solamente ganó medallas, pero rompió récords también. Nos mester ta kontentu i nos mester apoyá nos muchanan den e kosnan aki. Tenemos que regocijarnos y también apoyar a nuestros I nos por ta niños. orguyoso di nan. Y podemos estar pa bien, Ramón. I mi ta kere El e welo a sali ta pabo, bon no? orguyoso, no? Ramón, el a sali pabo. Anyway. Gloria na Dios. Dios ta Anyway. bon. Hasta den eseinan Dios ta bon. Dios bendishoná boso Que rikamente. Dios los bendiga ricamente. Djárason, no lubidá, Ora Power ta bai ta yen di power. El miércoles no se olviden, Hora de Poder Amén. va a estar lleno de poder. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Amén.